To subscribe is free. Yuh subscribe yet? I'm gonna listen to you, baby. 'Cause you are all I need. She's begging me, please don't break my heart, 'cause all that's left is just a little part. She's begging me, please don't take my hand. If it's gonna end up in a one night stand, just be truthful to me. All I need is just your honesty. Just be truthful to me. Is it love that you see in me? Mama used to tell me love was something like a secret. Don't tell it to no one if you know they can't keep it. It should be fun, but only with that special one. No, she's begging me, don't break my heart, 'cause all that's left is just a little part. Begging me, don't take my hand. If it's gonna end up in a one night stand, just be truthful to me, 'cause all I need is just your honesty. Just be truthful to me. Is it love that you see in me? Is it love? Is it love, baby? It's all that's been missing. That's just all that's missing. No, no, no. That's all Ruben. Wah gwaan deh? Weh yuh a gwaan wid? Yuh good? Yuh alright? Yeah, man, mi good, man. Talk to mi. A money mi come bout. Money, money? Yeah, mi come fi it now, so. Oh, give me a second. Go for. Bwoy, mi so tired fi come down yah so every minute fi yuh money, yuh know. Ruben! Mi a come, mi a come! Mi like a mek yuh go and mek it so. Now put inna envelope. See, see envelope. So, wah gwaan different? Yuh good? Backside, boy. Bwoy. Eh? Mi just deh yah a tek it easy, yuh know. Siddung deh, man. Look like a, siddung deh, yuh fraid? Siddung deh so. Wah gwaan now? Yuh know seh mi can talk to yuh from a long time deh. Bwoy, from yuh bredda gone, mi nuh date nobody at all. Yeah, because yuh know seh dem man deh a di big don inna di streets. Yeah. So, mi neva want to go see no likkle idiot pon di road and den come run in and mi just run in like dat. 'Cause mi cyaan lower mi standard. But anyways. So yuh seh no man nuh really check offa yuh like dat pon di street and sitten sitten? A whole heap a dem check mi, man, but mi nuh waan lower mi standard. Yuh understand? Mm-hmm. So, mi a ask yuh seh if yuh nuh have no rich friend. Weh yuh mean rich friend? No, listen to mi now. Mi bredda drop out, yuh know. See? But weh yuh haffi understand is dat him set one foundation weh yuh can collect money every month. And di money weh yuh a collect every month, it can maintain everything fi yuh. So if yuh nuh, like, if yuh seh yuh want a companion, yuh a look fi love, it's different. But if yuh seh yuh a look fi money, dat sound a way. Listen, listen. It nuh sound a way to yuh? Listen. Or yuh nuh feel no way bout it? No, mi feel a way bout it, yuh know, but listen. Mi understand seh him lef a foundation fi mi. Yeah, mi and yuh know dat. But at di end a di day, woman want likkle service still, yuh know, and some a di time mi feel lonely. So. So yuh haffi just pick, alright, so yuh a basically tell mi seh fi find somebody fi yuh den. If yuh went seh dat now, yuh know, mi wouldn't approach it dat way deh, yuh know. Because how yuh a seh it now, it different now. Alright, listen. Mi have one and two bredrin, man, mi can seh, yuh know what I mean? When mi seh bredrin, mi mean seh dem know seh, yuh know, a love yuh a look for. No, no, a nuh dat alone. Listen to. Mi nuh waan yuh get no man car come gi mi weh him a come inna my house and see my luxury things dem. And because him see dem deh, him cyaan bother buy mi weh him suppose to buy mi. And that's why mi seh one a yuh rich friend dem. Yuh understand? Alright, no problem. Mi waan somebody weh can tek care a mi. Somebody weh nah go lower my standard. Somebody weh fi higher it up. Yuh understand, a dat mi a talk bout. So, nuh bother feel like seh mi a look fi one man out deh fi love, love, love yah now. Mi a go love him, yes, but him fi have him money too. Alright, so if a dat yuh seh still, mi nah go stop yuh flow. See, if mi find one a mi bredrin dem weh can tek care a yuh and also service yuh, mi will mek sure seh, yuh know wah mi mean? And mi will link yuh. Cherish mi too. Well, yuh see, a dat I think, dat shoulda come first. But big up yuhself, yuh know wah mi mean? But nuh bother feel no way, yuh know, 'cause mi nah violate yuh bredda thing, yuh understand? No, man, him, him gone, man, so, yuh know wah mi mean? Mi nah expect yuh fi just lock up yuh thing and turn nun. Yuh understand? Yeah, so, mi never expect dat. For real, and mi forever love him. Mi forever love him. Right now, him name deh inna mi back. Well. And a before him pass away. So, a mi love a mi life. But anyways. Mi will shout yuh, man. So, month end again, I will see yuh. Yeah, man. Collect. Yeah, man. Month end. Alright, later. Mi go try see if mi can organize something fi send di money to yuh account. Yuh hear? Yeah, yeah. I'm not lie yuh. Show mi bredda, yuh know, mi a look yuh too. Hello. Wah gwaan? Mi deh, wah happen? Weh yuh a deal wid? Mi deh. Yuh know seh supermarket mi a go and mi cyaan bother fi go a supermarket go buy bag. Yuh nuh have no bag can lend mi? Weh yuh seh? Weh yuh just seh? Mi cyaan, mi not even have enough money fi buy grocery. No, no, wait, wait, wait. Hold on deh, hold on deh. Mi nuh drop. Look inna dat. Let mi see. Okay. Yuh see likkle chicken dem weh mi did have, di last time mi get one likkle pardner money, all now mi nuh done pay off dat di pardner money deh, and mi collect it. Mi buy 300 chicken. 250 a dem dead. Dat mean yuh know seh a lose mi lose di heat. Yuh nuh know seh heat can kill di chicken dem? Yuh nuh buy one AC put inna yuh coop? From when no rain nuh fall, AC, see yuh gone too far, den now look how AC expensive. Watch mi, 250 a di chicken dem dead. A 50 a dem mi did have left. Mi end up haffi kill dem before 6 week and sell dem fi when have one likkle change inna mi hand. Right deh now, dat deh money deh, a di current bill mi tek it and go pay. Mi nuh have not even dime. Not even a red cent, mi nuh have a penny. And yuh must know seh a true mi deh talk, because mi and yuh a friend. Deh no money fi buy bag, mi nuh have no bag. Mi nuh have no bag. So, if mi nuh have no bag and mi have di money, a yuh fi understand weh mi a seh, yuh know, yuh ask mi fi yuh bag. I don't have any bag. If I did have di money, I give yuh mek yuh buy a bag. So mi just a explain and tell yuh seh nothing nah gwaan. No rain nuh fall from when di heat dead off di chicken dem, mi tell yuh, ask anybody weh raise chicken. Memba seh yuh have yuh likkle shop, yuh know. Mi have mi likkle coop. Mi likkle shop, mi shop lock down. Nothing nah gwaan, him deh empty. Den a dat mi deh tell yuh, yuh have yuh likkle shop a run, mi have mi likkle coop, so yuh must know business go. Sometime it up, sometime it down. Right now, mi deh plan fi see if mi can go up a one a mi mother family dem by fi har side fi go ask if dem can lend mi one money. Yes, fi buy back some chicken, cause nothing nah gwaan. Mi seh mi go down so other day. So yuh waan go borrow money, yuh nuh pay off yuh partner? No, listen. Yuh nuh understand. A it mi tell yuh, if mi nuh have di money fi go pay di people dem dem partner, how mi a go pay? So mi a borrow one money, buy back some chicken, go and raise dem and sell dem, and di profit mi tek time pay back mi partner. Yuh nuh understand weh mi a seh, Marika? Mi a yuh friend and yuh know mi come down already. Mi nuh like owe people. God know, girl, if mi have di bag, mi gi yuh it. And if mi nuh have no bag, as mi tell yuh before, and mi have one likkle change pon, mi woulda gi yuh seh buy a bag, man, dat a nuh nothing, man. Yuh see right yah now? A clean mi a try clean up yah so, cause nothing nah gwaan, nothing. Mi just get bored and just seh mi get up and clean up right yah so. So yuh nah fix di next side a di coop? Mi nuh have penny dat deh right now. Mi a think how fi go up a mi mother side a family dem go borrow di money fi buy back di chicken. Look yah. A woman mi name. Mi born bless, mi nuh born lucky. Mi nuh believe inna luck, mi believe inna blessing. Whole heap a people outa road know mi, yuh know. Nuh tell mi seh a so mi wicked fi mi go pon di road go beg a drive or owe di driver dem. And him cyaan gi mi. Yuh mad? Yuh love owe, no, yuh love owe, yuh know. A nuh owe mi like owe. If yuh nuh have di money, sorry, fi do di thing, it nah go work. Yuh haffi beg it or owe it. Then if dem know, some people nuh waan gi yuh thing fi free, nuh, dem bredda. Yuh trust it from dem, dat mean dem know seh dem a get back sitten fi so. Weh yuh want mi fi do? Nothing. Anyway, yuh lucky. So yuh cyaan call dem and mek dem send it to yuh account? No, dem nah go do dat. Mi haffi, yuh see dat cousin deh weh mi mother have? Him kinda stingy, yuh know. But mi a tell yuh, mi haffi know how fi go down inna details and all kinda sin thing and mix up. All lie mi haffi a tell him fi get him money, but mi haffi go in person. Mi cyaan, which bank? Yuh mad? Fi him go feel seh mi nah gi him back? Yuh mad, man. Girl, yuh nuh go down a di supermarket? Just go inna one a di Chinese supermarket dem and tell dem, ask di lady weh name Chrisen. Dem seh Candy seh fi gi yuh one bag, mi wi pay fa. No, sir, mi nah do dat. So weh yuh do? Carry sitten dem inna yuh hand? Then, alright. Cut long story short, cause mi busy right now, yuh know, here and now. And yuh waan go buy. Yuh lucky yuh have money fi go a supermarket, mi nah none. Hear weh yuh go do now. If yuh waan go buy 100 item, nuh bother buy 100. Buy 99 and tek di other money weh woulda mek it 100 buy one bag. Yuh good, man. So likkle more, yuh hear? Alright. Yeah, man, because guess what? Mi a try clean up right yah so and mi haffi go mek a run go down pon di road. Nah tell no lie, yuh see right yah now? A think mi a think bout fi fly out if mi did have a visa, yuh know. Mi wouldn't mind mi did have a visa, cause yuh nuh see seh nothing nah gwaan fi Jamaican currency. Mi know, mi see it. Nothing nah gwaan fi it, wi money nuh value nothing. Right yah now, a program dem mi hear people dem a talk bout, mussi, I don't even know if mi a seh it good, HB2 or whatever program, weh yuh can go a hotel go work and mek some serious money and come back and set yuhself fi yuh and yuh family dem, and if yuh can help one friend, yuh help one friend or sitten, cause nothing nah gwaan yah so, yuh know. Nothing nah gwaan. Nothing nah gwaan yah so, so wah happen to fi yuh man? Happen to mi man? Right now, fi tell yuh di truth, him nuh deh pon nothing neither, yuh know. Nothing at all him nuh deh pon. How much time mi fi tell yuh seh fi leave him man dem weh nuh deh pon nothing? Mi cyaan just get up and leave mi man so. What kinda talk dat? So yuh like him man dem weh nuh deh pon nothing, and then yuh turn round and fi go beg bag. Mi never seh. Then yuh turn, mi and yuh a friend, and wi a like sister like dat. Wi know wi one another long time. Mi know yuh, and yuh know mi before yuh buck dat deh dirty foot bwoy deh. And yuh waan tell mi seh a true him look good. Yuh go tek sake a look good and cute. Yuh seh yuh nah lef man. And him cyaan gi yuh one bag fi go a shop. Hey. Yuh lucky, yuh know. A disrespect mi come over here. No, a nuh disrespect mi a disrespect yuh. Mi a tell yuh di truth seh don't talk to no man dat cannot help yuh. Time too hard, things too rough. It look like yuh love sufferation. And I seh mi love sufferation. No man, yuh love poverty. No, listen now, when mi And if yuh love poverty, mi and yuh cyaan friend, wi a go cut off yuh right yah so now, cause mi and yuh a friend and mi cyaan talk to yuh. Mi meet di guy when time him up deh. Yuh nuh see seh work all him a gi yuh. Up which part? Weh part him in deh? Up weh? Then a how him drop off a foot so sharp? No, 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 no go so. Yuh a try trick mi. Yuh nuh waan mi seh nothing. Mi nah trick yuh. Yeah, man. No work nah gi wi. Gi weh? No work nah gi wi. Him have trade? Yes. Him have education? A trade man. Trade man. What kinda trade him do? Him a carpenter. Weh yuh a talk bout? Him a carpenter? Yes. Ah, so yuh a tell mi seh all a di nail dem inna di hardware, and di two before dem, and di one be three, and di, if I even sewer supply, who can buy steel and block and cement go buy dat? Weh yuh seh? Him cyaan, weh yuh seh? Him cyaan dis, him cyaan get no work, him cyaan dis and him cyaan dat? Him nuh get no work from when? Anyway, mi sorry fi hear, but guess what? A wah? Yuh see mi now? As mi tell yuh bout di overseas ting, a true mi nah no visa mek mi nuh get fi go weh and go pon dem work deh and same ting. Mek mi tell yuh supm. Or mi haffi go ask somebody how di link go bout di HB2, cause mi need fi go weh and set miself, because if yuh tan yah so, yuh suffer. Nothing nah gwaan. Look deh. What kinda cross is dis? Mi and yuh a friend. Fi yuh shop lock down. Di whole a di heat weh deh come down pon wi, like a volcano, kill off di whole a mi fowl dem. So weh yuh waan mi do? Tan yah and suffer wid yuh? No, mi never seh dat. Sufferation a sin. Hello, mi nuh have no visa. But yuh know seh police dem nuh know weh fi lock up people fah? Di police dem nuh know weh fi lock up people fah, cause mi feel seh dem fi lock up people if dem poor. If yuh a live inna poverty life, mi feel seh yuh fi go a prison. No, why yuh woulda seh a ting like dat? Because some a wi nuh have no ambition and wi nuh waan work, wi waan depend pon people. Wi need fi live a independent life and stop be dependent. Oh, yuh come a beg bag. Yuh nah get weh mi a seh? If yuh did independent, yuh woulda deh beg one bag. Yuh know seh mi feel seh yuh did have mi back, but yuh nuh, obviously yuh nuh have mi back. No, yuh nuh have mi back. Mi a put yuh pon di line, mek yuh understand seh likkle dirty foot bwoy weh yuh a deal bout him a carpenter come siddung a wait pon yuh fi go a shop go buy four tin mackerel and six tin mackerel. Mek mi sitten deh out a style. Mi nyam dem till mi weak. Mi tired a it. Mi waan lobster, shrimp and... Yuh can't tek time and talk. People deh round di neighborhood, yuh know. Hey, unu too fast! Cause mi nah chat to none a unu. A dat, that's why yuh see dem people deh over deh so? Jesus Christ, yuh know seh mi never like talk to yuh yet because yuh ever talk pon di top. And dem deh people yuh tek fi yuh friend and when yuh done yuh seh mi a yuh best friend. A mi a yuh friend, girl, but mi come to yuh a ask yuh fi one bag. No, mi know. Why yuh afraid fi talk to mi so loud? I nuh waan dem hear because yuh a siddung and a chat mi wid dem. Yeah man, big up yuhself. Mi nah no bag fi yuh. Mi nah siddung and chat yuh. Right now mi vex, cause even if mi have one bag, mi woulda change mi mind. Weh yuh come tell mi bout people? Mi and yuh a friend. Weh yuh know dem from? And mi and yuh move come yah so. Jesus. And dem deh John Crow deh just come deh so. Lord God, wah mek yuh stay so? Why yuh stay like dat? Right now mi vex because di whole a mi fowl dem dead out. And a mi kill off yuh fowl dem. And right now, mi deh so stress out and now yuh come a chat bout bag and den a tell mi bout neighbor. Di whole a unu go weh yah, man. If yuh waan keep dem fi yuh friend, yuh keep dem fi yuh friend. Right now, yuh know, mi go bout mi business, cause yuh know wah, mi put dis right yah so, so till mi come back. Mi nah have no time fi waste, cause right now, mi nuh know weh yuh deh pon and weh fi yuh man deh pon. Him a carpenter. Weh mek him nuh go get one visa too? See mi. Him have visa. Who have visa? Mi man have visa. And mi nuh have no visa. Yuh deh yah a chat off, chat off yuh mouth and yuh nuh know half a nothing weh a gwaan. Sake a yuh deh run galang dung di hill, yuh not even wait fi mek mi explain fi miself. Yuh man have visa? Yes. And him deh a Jamaica? Well, and siddung and suffer. Mi a go talk to him bout it if him go weh. Go, yuh better him nuh yah none. Him have visa and siddung yah and deh bawl seh him a suffer before him go, go look work. Yuh know seh yuh have problem wid everything. Everything. A lick mi a lick sense inna yuh head and yuh nah see. Go and go tell di man seh fi gwaan a foreign. Yuh deh yah so a talk bout. So yuh feel seh mi a yuh worst friend? A put mi a put sense inna yuh head. It better yuh did have a visa. Cause if, why send some people have visa then and siddung pon it and nah use it? I don't know. God know seh mi coulda cross out him name out a it and tek out him picture and put him fi mi if it coulda work, mi tek it and gone. And go work back some money and come give mek him look bout one different one. Later. Weh yuh a seh? Likkle more. Bye. So gwaan now, weh yuh turn up inna mi yard a do? Yuh tek too long. Mi nah come back inna yuh yard again. No man, yuh haffi come back. No, mi nah come back. Yuh haffi come back. Mi and yuh a friend and di truth mi deh tell yuh. Wi fi learn how fi survive and mek money. As wi a seh later. Funny how we would risk it all for a dream. Funny how you would give it all up just to be happy. Only if you know what the future holds. Heart of man can get so cold, but still we try, even when tears runs from our eyes. We try, we try, we try, we cry, we try. Hello, babe. Wah happen? Nothing. Mi good. Mi just a come from supermarket. Yeah. Mi nuh get everything weh mi want, yuh know, because mi not even buy oil how mi normally buy. And normally mi woulda buy six tin mackerel. Mi only coulda buy four. Yeah, mi know, but I memba seh, yeah, memba seh di shop lock down, so nothing nah gwaan. Mi see mi friend Pinky today, yuh know. How yuh background sound so? Yuh deh a work? Oh, alright then. Yeah. No, no, no. Listen, A wah mek yuh background sound so? Yuh sure yuh deh a work? No, no, nothing like dat. Yuh know seh mi believe yuh. Mi know seh yuh nah cheat pon mi or nothing like dat. Mi just waan mek sure. Yeah. As mi a tell yuh seh, mi see mi friend Pinky today and she a tell mi seh Jamaican money and Jamaican money nah gwaan wid nothing nowadays. Yeah, yuh know dat. Yuh visa. Yuh visa still up and running? Oh, dat good, dat good. Mi did a talk to Pinky and she a seh to mi seh, wah mek yuh nuh go overseas go get one work? Dat woulda more better fi wi. Wah yuh mean mi go carry in man inna yuh house? No, wah yuh, no, mi nah laugh. No, it serious. Why yuh think dat? Listen to mi. Yuh remember when wi meet? Alright, yuh know amount a man did after mi? Alright, and mi choose yuh though. Exactly. No, mi woulda never do dat to yuh. Mi nah cheat pon yuh. A just fi better off wi life, fi wi have a better future. Yuh nah come in tonight? Down yuh cousin? Alright, no problem. Gwaan go work. Because it sound like a party yuh deh. And yuh know mi nuh like party. Anything yuh seh, sir. Yeah, later wi talk more bout dis. Alright. No problem. Barry! Oh, which man a so? A mi hear seh yuh round yah, yuh know. Bagala, why yuh love dem yard deh, man? Di embassy a carpenter work mi a do, yuh know. And when mi get a likkle money, some a di people dem owe mi, some a dem pay mi inna piece piece. And bwoy, better mi woman tan a yard now, cause if him tan a yard, at least mi know seh a food yuh want she fi cook fi yuh, that's all yuh into. Bredda, yuh cyaan have a woman inna yuh yard a cook food and nothing a gwaan certain way. Yo, how much time mi a try introduce yuh to di, yuh know, fi mi likkle business and ting, and yuh seh yuh nuh interested. And mi understand seh, yuh know, yuh nuh want a certain ting, but bro, yuh haffi come up to di time, man, and stop di foolishness. Stop waste time. Yuh a time waster? Eh? Right now yuh deh so, right now yuh stress out. Alright, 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 alright. Since yuh a seh dis and seh dat, I mean, yuh know seh mi want some money. Or yuh nuh call mi fi put on di roof pon yuh house top, weh yuh did tell mi bout from when? Mi nuh ready fi dat yet. Yuh see, mi haffi put tings into perspective, yuh know. Then how yuh a mek it look like seh mi nuh want work? Mi nuh seh yuh nuh want work, but weh yuh a do nah mek as much money. But right now, when mi link yuh, mi nah go mek yuh just deal wid just di bathroom part, yuh know. Mi want yuh deal di whole house. And when wi a talk bout dat, wi a talk bout, well, yuh haffi go charge mi likkle bit a money still, yuh know, cause mi a friend. Yuh see weh yuh a seh? But no, but a work. A work. Then that's why yuh haffi pay mi money, because a work. Alright, yuh see dat list deh weh yuh gi mi fi material dem, bredda? Dat deh list deh fi material alone, a look, mi a look pon 350,000. Yuh understand mi a seh? And mi have mi life fi deal wid, bro. Yeah, but di house haffi deal wid, so yuh haffi spend di money. Yeah, dat, no, I'm not that good, man, cause yuh know. So differently, wah a go along? Yo, mi just a come link yuh, bredda, cause, yuh know, like, mi have one ting mi want go pon, but it's like seh mi want yuh fi just stay wid di girl, one extra girl, one extra girl. So she know, but a just fi yuh woman, mi know seh sometime yuh know, like, yuh just lock off certain way, and mi a seh, just enjoy yuhself likkle bit. What if dat girl yah So weh yuh want mi do fi di girl? No, just stay deh wid her. Just forward. So hold on. Yuh have a girl weh she cyaan lef her yard without her friend? Yeah. Oh, so yuh just want mi come play double six? Bwoy, bredda, yuh oughta use some terminology mi cyaan tek it. That's why mi cyaan understand how tings a work, bro. Talk, no, man. Yo, a di woman dem. Ah, yo, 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 alright, yo. Yo, we talk bout it likkle more. We talk. No, we talk bout it. We talk bout it likkle more. Mi a shout yuh den if a nutten be di case. Because mi have my girl dem money fi mi people dem money fi go drop off. Alright, do it. Mi deh a mi yard, and if nutten come up, man, and yuh can mek mi get a likkle work. And if yuh nobody a build no house, just call mi. No work nah gwaan right now. Just memba seh mi seh, later on we just go par. See? Alright. Alright, look him up. Dem a lick dat. Wah happen? No, cause true mi did hear noise inna yuh background. So weh yuh a do, walk and watch mi? No, mi nah walk and watch yuh. Mi just a come check pon yuh. Honestly, mi never expect yuh fi come down yah. To be honest. I know yuh not even give mi a valid reason why mek yuh come down yah. Hmm? Yo, yo, right now, mi still upset over dat phone call, yuh know. Wah di phone call? Yeah, because it come like seh yuh just a run mi weh fi go a foreign. A nuh run mi a run away. Mi want better fi two a wi. Yuh nuh want better? Yuh nuh want yuh future fi better? Yes, mi want wi future better, but memba seh a mi alone a work, yuh know. Yuh want mi go work den? No, mi never tell yuh seh mi want yuh go work, cause mi never, no, mi nuh want yuh work. Mi nuh want yuh work. But yuh haffi understand, a carpenter work mi do, yuh know, man. Mi understand dat, but tings slow. Yuh nuh see seh everything gone down and Jamaica money nuh value nothing? It a get better. It a get better. Or weh mi can do, mi probably try see if mi can probably line up something weh two a wi can go instead. Yuh understand? Dat di best ting mi think. Memba seh mi nuh have no visa, yuh know. Oh, mi didn't memba bout dat. A yuh alone have. Mi didn't memba bout dat part deh. Or mi can just like how mi have visa, yuh just look yuh passport and yuh go through di border. And den when yuh go through di border, mi meet yuh up deh. Mi nah go through no border. Mi nuh like di idea deh. So mek yuh one can go and mi stay a Jamaica and when yuh work yuh send di money to mi and mi save it. Alright, yuh know wah? Gwaan home. Gwaan home. When wi go home, wi talk bout dis, cause yuh a sitten yah nuh sound good inna mi ears, yuh know. Mi fi go a foreign, work di money and send it come. So wah wrong wid dat? Yuh know how much people deh a foreign and work money come send a Jamaica and all sort a sitten happen? Wah go happen? Wah, nothing cyaan happen. Alright, hear weh mi a tell yuh. Just gwaan home. When mi come home, wi talk bout it. Cause right now, mi just need some likkle time fi just go and cool out and go and think bout mi future. A good mi want fi wi, yuh know. Yuh think mi want bruk yuh down or nothing? Mi just want yuh have a better life. Mi never seh dat. Mi want a better life fi miself too. But, yo, just gwaan home, and when wi come home, wi talk bout it. Alright den. Alright? Yeah. Later. Yeah. Mar! Oi. Come in. Oi. Which breeze blow yuh up yah so today? Oh my God. Santi, Santi. Wah gwaan? Mi deh yah, look pon yuh, better one. Bwoy, girl, mi have something fi talk to yuh bout. How dear? One likkle man weh a come check mi, weh light mi off. Girl, all di man a come round mi, mi spirit cyaan tek him. Like, fi mi spirit and fi him spirit, it cyaan blend in. And mi know, one a di time mi a pree seh mi waan tek him tings, but mi nuh waan tek him tings. Cause yuh know dem man a stay, when yuh tek dem tings, dem waan something in return. Girl, if yuh spirit nuh tek him, work wid yuh spirit. But mi cyaan tell yuh wah fi do, cause yuh a big woman. Yuh understand? Girl, him into mi, yuh know. Like him really like mi, mi can see it. But mi spirit just cyaan tek him. Yuh ever have one man round yuh and all yuh a try fi like di person, yuh cyaan like him? Di way how yuh fi like him. Bwoy, mi kinda a pree still if mi fi con him out, tek him things and con him out. And pill him out until it done. Mi nuh really agree to dem something deh, yuh know, because things can happen. Anyways, mi have something fi tell yuh. Come nuh spill di bean, girl. Mi did fi call yuh from dis man, when mi come home, mi did talk to mi boyfriend and him mek one and two call. And him a go tomorrow morning. So fast? Yeah, because di people dem weh him call, dem seh dem want somebody ASAP, so him just be up and down him a do right now fi lef out tomorrow. Yuh see dat, girl? Girl, mi seh if yuh see dat, what if mi neva pin dis inna yuh head fi yuh tell him? Eh? True, girl. Girl, mi tell yuh seh God work in mischievous ways. So, mi happy fi unu. Yeah, mi happy fi unu. Mi nah tell no lie. It's a good start. Mi happy too. Mi cyaan wait fi him go weh still, but mi go miss him. Cause mi nah go get fi call him and talk to him when mi waan talk to him and so forth. But a so it go, wi just haffi do wah wi haffi do fi mek things work inna life. Girl, nuh worry bout di calling part, cause everything a go good. Yuh understand? Di man a go over deh fi mek money fi yuh and him. Yeah, so di man nah go over deh fi go mek no likkle chump change. Him a go over deh fi mek a proper money. True. So just calm yuhself, girl. Mi nuh, girl, Lord Jesus Christ, mi happy fi unu. Mi backside. Yuh see it? That's why mi tell unu, so when unu see opportunity fi unu way, pay attention to it right away. True, man. Cyaan be seh unu deh mek dat opportunity pass unu to box cover. God good too. Anyway, him deh get him first pay check next week Saturday, so yuh know seh by week fi end, mi shop up and running. A lie? Yeah. So, yuh nuh can get a money from yuh. Eh? Yeah. Huh? Dat mean seh mi can go and check if yuh want money. No. Yuh nuh always a get money mountain. So weh yuh still a want, weh yuh still want from di poor for? Anyways, a joke mi deh a mek wid di girl. Run mi deh a run mi mouth wid yuh. Yuh nuh haffi dash it pon mi so without warning. Anyways, mi a come tek mi likkle time go a mi yard yah because mi waan fi really see wah dem man a up to. Gwaan do yuh thing, but be careful. Yuh hear mi? A waan know, be careful because yuh know wah a gwaan nowadays. Mi know wah a gwaan nowadays. Just be careful, gwaan, nuh chat too much. Yuh lucky. Go see wah a gwaan thing. A mi mek yuh cyaan pill no man. Hey, later, mi friend. Yuh know seh mi nuh like yuh. Later. A who dat? A mi, Ruben. Oh. Oh God, Ruben. A mi deh, a yuh seh mi call sitten deh fi mi friend, but him seh anyway, mi can come stay and wait till him come. Oh, him seh him deh pon him way? Yeah, man, mi just call him and seh him deh pon him way, man. Oh. Alright then. So everything good? Yeah, everything good. Okay, okay. Cause I mean seh mi just shout him and him seh him soon forward and sitten. A cook yuh a cook? Yeah, cook mi a cook. A mi just wait and, you know, until him forward. Why it smell like a curry chicken yuh a cook round deh, man? Yeah. Mi bredrin, dat easy. Oh, see yuh phone yah. So come relax likkle bit now. Why yuh want mi relax likkle bit? Oh, yeah, so di reason mi nah deh by miself, just siddung and just nah, and talk. Yuh know, cause, yuh know. So what song deh, what to yuh? No, no, come down. Wah gwaan? Damn, man. Yeah. Bwoy, what a sun, what a road. Yuh go out a road from morning? No. Sun hot. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Why yuh just barge inna di place and drop down inna di settee so? No, mi a seh sun hot out a door, so mi just relax miself likkle bit. A dat, I don't know, like, come on, but so yuh nuh used to mi a come, mi a come visit yuh and Yeah, but yuh just always have a style weh yuh just drop down yuhself and leggo yuhself. Sorry. If it mean seh a dat yuh see, I am sorry, but mi just feel comfortable. It's when people feel comfortable, yuh mek it sound like it's a bad, yuh know, so, yuh know, something bad dem a do, but, yuh know, come on, man. Bwoy, food smell like it a gwaan good, but anyway. Bwoy, inna dem a time, it is so, it is like a, it's like yuh win a jackpot having a woman fi deh and cook fi yuh. Yuh know what I mean? And, yuh know, yuh wash him clothes too, nuh true? Yeah, dat a woman duty when she live a one man yard. Mi tell yuh seh dat, yo, trust mi. Yuh seh it simply, yuh know, but a nuh every woman have your perspective and thinking, yuh know. Most woman right now a road, dem come in, dem expect di man seh fi buy KFC, buy box food, come, can come, and dem something deh. Yuh know. Dat a waste a money. Ah, no, mi a seh yuh a good woman. A woman like a yuh is something weh yuh cyaan buy a, yuh cyaan buy a street, yuh cyaan buy a club. Yuh understand? Yeah, man, so mi a seh big up yuhself and mi appreciate di fact seh yuh tek care a my bredrin. Yuh know what I mean? Tek care a my bredrin, man, and, yuh know, sure, yo, sometime yuh haffi wonder, star, warm to mi, cause every time mi buck a woman, dem want mi fi start one business, dem want mi fi help dem do dis, dem want mi fi all kind a same ting, and then two twos, dem disappear. Dat a mi problem, yuh know, cause mi nuh fraid fi help people, but my problem is mi a help yuh, and then yuh a help mi down. So mi now help 55 somebody inna 1 week. Dat cyaan work. Eh? Then when dem come wise up, stop spend out yuh money. Yeah, but how yuh fi wise up if a girl come and smile wid yuh and tell yuh seh, "I will be, I can be that one," and then seh, "Just prove yuhself." But dem a seh fi prove yuhself, just dat alone a gwaan now. And then mi now wid my likkle money and ting. Sometime, mi nah lie, it was di last month mi use out mi, fi mi Your sister-in-law? Yeah, mi sister-in-law. I don't know dat word, but yeah, she use out him money likkle bit and a good ting, one likkle rose come. And mi buy one likkle ting and invest it and him money turn back over fast. Yuh know seh she nuh too long left from yah so though. Eh? Eh? What she a come talk to yuh bout? I waan know dat. See, no, but we are friends, so we talk bout fi one a business. If yuh nuh waan tell mi a fi yuh business, yuh know, mi nuh really a tell yuh seh yuh haffi tell mi, cause I, yuh know, girls talk. And if girls talk, yuh know, mi cyaan ask about it. But mi a tell yuh seh mi personally, mi hope one day one woman can just, one angel can just drop from di sky and just appear and, yuh know, mi get fi fall in love. Cause mi nuh know, maybe a come easy fi fall in love, mi a gi dem money and same ting. Cause mi broke, yuh know. Broke like a chuck. So, wah yuh a go do? A fi yuh friend mi a come link up and see if yuh have no way fi lend mi some money or. Mi sorry fi yuh, nah go work out inna no money, bro. So, a so we live? No, a nuh so we live, but mi a tell yuh seh him nuh have no money right at di moment. Right now, a six mackerel mi always buy and a four mi haffi buy. Yuh forgetting something, yuh know. Yuh memba seh, right before shop lock, a mi put half a di money and go fi unu do unu business. Yuh forget? Mi nah chat bout it, but mi a remind yuh bout it cause yuh forget. No, mi nuh forget, but if him nuh have no money, wah mi gonna do? What yuh mean seh no, but then suppose something happen before him come here? Nothing nah happen. Yuh see people like yuh, unu wish bad fi people, dat's why certain things always happen to unu. Unu go down, go down, go down, go down, and then afterwards, unu a seh, "Lord Jesus, wah happen to mi salt?" Come gwaan home, because him just text mi seh him nah go bother come in, him go stay down a him cousin. So mi haffi go down deh, mi go carry food down deh go gi him. Him nah go bother come. Probably him soon call and tell yuh too. Yuh must a catch mi, somebody a chat mi. Ting good. Memba seh mi tell yuh seh, just be grateful fi di tender mercies. Dat's all mi a seh. So based pon di pot wah a gwaan, yuh feel seh mi can get likkle bit fi eat or something? Yuh know seh yuh nah go done in time. Mi nah seh done in time. Mi can come back. Mi can come back. Alright, mi mek him call yuh. Yuh nuh haffi call. Mi can come back and yuh just gi mi some a yuh food. Even just push yuh door and gi mi. So yuh nuh have nothing fi eat down yuh yard? If mi have something fi eat down mi yard. Alright then. Yeah, yuh can collect yuh door and then turn back. Yuh nuh like how this feel? I feel like mi a beg. Yuh know what? Keep unu food. Keep unu food. Everything good. Just remember seh, a mi, this a Reuben yah, weh mek unu get through wid fi unu ting. And when unu get through wid fi unu ting and it go through, a mi haffi call unu and seh, it come through, it go through, and then guess wah unu do? Unu seh, watch yah, mi never memba fi call yuh. Di same person weh call unu and mek di ting go through. See all $10 deh pon it. So see yuh got money? Have we have fi deh save because A gi mi go gain, yuh know. Yuh think it, hey, don't do that again, man. I'm not a kind of person fi thief kind. Eh? Come, gwaan, di time a get late. Everything good. Memba seh mi tell unu seh. Nice fi come out. When mi carry di money come gi unu, and unu actually get di something achieve, mi nuh think seh mi forget dem treatment yah. Hey, yuh laugh. Yuh need fi change. Mi nuh think mi forget dem treatment yah. That's why yuh can't keep a woman inna yuh life. If yuh a cook and yuh have likkle bit can share, why mi can't get none? Mi, Reuben. Mi never seh yuh can't get, mi never seh dat. Mi tell yuh seh yuh nah go done in time, and mi tell yuh seh come back. When a person seh food nah go done in time, hint, hint, galang a yuh yard, cause yuh nah get none. A dat yuh a try fi tell mi. Better yuh tell mi seh galang a yuh yard than fi yuh be a hypocrite and a come gwaan like seh, yo, mi nuh fool, yuh know. Mi go a good school, yuh know. Reuben, eh? Reuben, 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 how much time mi call yuh name? Mi nuh business how much time yuh call mi. Mi go a mi yard, everything good. Mi nah go lick yuh, cause mi nah mek mi friend feel seh mi abuse yuh. But if yuh can share, yeah, come back fi it later. Wah mek yuh feel like fi mek wi come out yah so come tan up? Listen, man, di man seh him soon come, and him nuh waan fi come and come wait fi mi, so him seh wi just come out yah so and wait till him come. And plus, time a go, so mi nuh want di time run up, so a best thing, man, wi wait out yah so. Mek yuh nuh call him and see how far him deh or something. Alright, wi soon call him, but yuh a gwaan. Nuh waan to talk too much bout him. Him a come. Soon call him. But just want yuh fi know seh mi appreciate di fact dat yuh encourage mi fi go weh. Mi think a di best thing mi a do. Seen? So yuh a gwaan, yuh know. $700 dem seh dem a pay mi a week, yuh know. So mi a send yuh 300 out a di seven. So lef mi wid four. Mi go just put one two one side and use one two live. Right? Dat sound like a one good idea. Yeah, man. So yuh just save weh yuh a save out a dat and do weh yuh haffi do till mi forward back. Alright. Alright? Alright. She look like him a come out, yuh know. Yuh sure seh him dat? Yeah, man, a him, man, a him van dat. Babe, yuh can trust mi, yuh know. Mi just want yuh know seh mi have yuh back, no matter what. Alright. Mi believe yuh, man. Mi believe yuh, man. Yuh sure? Mm-hmm, mi believe yuh, man. Just haffi just ensure seh yuh save weh yuh a save out a it and tek care a yuhself out a it. Yeah, mi go tek care a miself and yuh go frighten fi see amount a money weh a go come back and see inna wi account. Yeah, man, mi a go mek yuh proud. And mi want yuh fi mek mi proud too. Of course, mi go mek yuh proud. Mi go look one likkle work pon di side, yuh know. But as mi tell yuh, mi never too yuh want yuh work still. But one hand can't clap. Alright, well, if yuh seh yuh a go work, just work and just do weh yuh haffi do. And just nuh bother have no man, no. Yuh come back wid di argument deh again? Yeah, cause mi a go a foreign and mi know mi nah go a no woman a foreign, yuh know. Mi a go just keep miself to miself and keep miself in check. Dat mean seh, how do I believe dat? Yeah. But anyway, as mi seh, yeah, mi just a keep miself in check. So mi just a look fi same thing from yuh. Nuh worry yuhself. Yuh nuh haffi fret, babe. Oi, oi! Mi a turn, mi a turn! Alright, turn and come. Some a dem come like a joke, yuh know, man. Him late and if wi just... Alright, so, as mi seh, as mi reach over, mi WhatsApp yuh and mek yuh know seh mi reach. So, yuh nah come a airport? Of course, wah mek mi woulda come a airport? Yeah, 'cause mi think seh, yeah, hold this off mi. No, Jackie, just hurry up put inna yuh bag, 'cause we late already. Come in, come in, come fast. Come, come fast. Well, I'm sorry fi late, bredda boy. All right. Play up, play up, play up. Alright, nuh bodda put yuh inna yuh bag. Just put it yah so. Go on pon di next side. Go on pon di other side. Yeah, I'm good. Alright, come. Come in. Alright, come in. So she a come too? Yeah man, yeah man, come in, she a come, man. Watch di road. A nuh police dat way so? Yeah man, a police, man. Dem have roadblock. Dem have roadblock, yuh know. Gyal? Wah gwaan? Mi have something fi talk to yuh bout. Yuh happy though? All life so nice. Anyways, mi tek di link, girl. A lie. I swear to God, yuh know seh man send mi 100,000 inna mi account. Just look at dat. Yuh too lie. So yuh gi him dat? No, a it mi a come talk to yuh bout. No, listen, a it mi a come talk to yuh bout. It very rare fi one man tek up so much money and send yuh, and yuh nuh gi him nothing in return. So, right now, mi a wonder if a real lifetime something dis or a dream mi a dream. 'Cause girl, look pon mi. Oh Jesus, mi sort out. Mi well sort out. Yuh too lie. Mi cyaan believe dis. So yuh seh him man just send yuh dat so? Yeah, girl. So actually, like a one good, good man mi find. I nuh know and did a run him. At least, at least yuh get through inna life. So wah gwaan? Yuh nuh know seh fi yuh brother-in-law come up yah one day? And when him come, no, don't laugh. Mi nah laugh. Dis serious. When him come, him a gwaan one way. Mi nuh like how him a gwaan. Girl, nuh worry bout Ruben. A so Ruben stay. Nothing but a look him a look yah though. 'Cause him love woman, yuh know. Yuh crazy? Him cyaan do dat. Anyways, nuh bodda pree dem deh sitten deh, 'cause once yuh think bout it, a pree, a pree. No, girl, nothing like dat. Yuh crazy? Memba seh mi, hey, mi man gone, yuh know. Him gone. Like, gone over. Him gone over. Backside, gyal. Seh, yuh nuh see, yuh nuh see seh things a gwaan fi two a wi? Yeah, gyal. No, sir. Mi proud a di bwoy, man. Mi proud a unu, mi nah tell no lie. If mi never come put in two talk and put common sense inna unu head. Yuh can done now after dat, yuh know. Thank you. Alright, thank you. I forgot to thank you. Thank you so much. You're welcome. Mighty God. A happy mi happy bout di situation, girl. Anyways, memba yuh did tell mi seh a next week Saturday him a get money. And today name Saturday, so big thing now. Look here. Let mi tell yuh something. Tek yuh time go a yuh yard. Because yuh get money and yuh still want out a fi mi likkle money weh mi get. Why yuh crave so, gyal? So who nuh fi crave never money? Eh? Come, go on. So when it come on to MONEY, a my name dat. And well, big up yuhself, my friend. Shoulda yuh a come here and gi mi something. Big up yuhself. Big up yuhself, mi gyal. Later, walk straight through mi gate. Yeah, crosses deh. Come go. Who dat? Ruben. Wah gwaan deh? Nothing. A weh yuh want? Mi talk to yuh fi a second, man. 'Cause mi really want, if a people see wah a gwaan. Come, do it fast. Chop it up fast. Come. Mek it sound like seh mi nuh welcome here. No, mi never seh dat. No, but true yuh friend nuh deh here, mi nuh want really harbour nobody inna di place, yuh understand? Di ting is dat mi haffi come check pon yuh, cause mi know seh him gone, him tell mi seh him gone abroad and something, so mi waan come know seh yuh good. Seh yuh good? Yeah, mi good. Cause mi nuh waan yuh deh yah so a worry bout certain tings, yuh know, cause what kinda friend I should be when dat a gwaan? Yuh know what I mean? So what mi a seh to yuh is dat, financially speaking, everything alright? Yuh sure? Don't tell mi yes if yuh know seh no, yuh know. Mi good. Cause mi nuh waan mi friend girl, yuh know, inna some situation like dis. Yuh understand? Cause look deh, mi see, what, two piece a chicken pon di counter. How long dat can last yuh for? So yuh haffi careful. So really and truly, it's like mi a seh to miself, so mi nuh waan my friend, yuh know, kinda, mi nuh never send money before. Dis a Europe money. Yuh know what I mean? Nuh waan my friend girl kinda inna one situation where she nuh have enough money fi tek care a certain tings. Yuh know? Cause how mi woulda feel if yuh up yah and yuh waan likkle help and yuh cyaan get di right help weh yuh need? Dat nah feel good. Mi nah comfortable fi know dat. Yuh understand mi a seh so? Mi basically a seh, mi push come to shove, mek mi help yuh out. Yuh understand? And just leave some money so yuh can buy extra stuff. What yuh mean when yuh seh mek yuh help mi out, like, mi wash fi yuh and cook fi yuh and den yuh pay mi? Yeah, that's all. So what mi gonna do fi deserve dis money? Mi tell yuh something, man. Everybody in life, yuh know, di catch somebody a chat mi. Everybody in life, see, want something. But if what yuh want, sometimes yuh haffi, yuh know, give to di next person fi dem get what dem want, and den everybody happy. Yuh understand? So basically, mi a seh, mi is a bwoy, mi nuh know, mi bad luck wid woman. So mi kinda give up dat part. Yuh understand? Which, like, if yuh look at woman, fi deh yah a cook and clean and tek care a mi, rub mi foot and all dem something deh. Yuh know what I mean? Or mi do di same ting fi har, yuh know, sometime cook fi har and whatever. Cause mi nuh know a bare ghetto gyal mi a link up. As mi start talk, dem seh, "Hello." And den two, two, "Huh!" Dem mouth get louder than down a, it's like down a market deh, everybody work. So mi seh, "No, mi leave dat alone." So mi a seh, dis a can be yours. Dis is like 700 US. Yuh understand? And den, what mi do fi get dat? Dat mi a ask yuh. Yuh know, mi could just go inna bedroom and do a one ting. Go do what? Yuh know, catch mi again, somebody a chat mi. Mi a seh, we just go inna bedroom, go do a likkle one ting and, yuh know, no, just one time. One time nah hurt nobody. Yuh mek it sound like seh dis a one time if mi do it. Cause, yuh know, every time it come, mi a watch yuh, mi a seh, bwoy, fi mi bredrin, yo, him lucky. So, mi know mi cyaan get it fi miself. Cause mi respect mi bredrin and a fi him girl. Yuh understand mi a seh? So, bwoy, him mark yuh before yuh left, though. Jeez, and pity mus. So, him suppose to. Mi just know. So mi a seh is dat, just one time ting. Yuh know, we nah do it again. So if we do dat one time, one time, nobody nuh haffi know. And if nobody know, yuh will tell dem. One time. One time. A sure. Dat mean seh mi sure. Mi sure. Yuh sure? All yours. Alright then. One time. One time. No next time. No next time. Alright then, come on. Ready? Come on. Come on. Go on, lead the way. Hi, babe. Wah happen? Yeah, mi good. How work? That's nice. Yeah, mi collect him money today. Yeah. No, Monday week mi go stop back him shop and something. Yeah, and mi a go save some a it too. Mi nah use all a it pon di shop. Mi a go save. Yeah. Oh, miss yuh too. Yuh soon see mi. Alright. Oh, a break yuh deh pon? Yeah, come when yuh leave work. No problem. Alright, love you. Bye. But wait, how unu a go? Jesus Christ. Hope unu nuh him lef, yuh know. Yo. Wah happen now? Yuh lef something? Yeah, man. Lef whole heap a something. So wah yuh lef dem fah? Well, mi seh, mi nah lie yuh. Now mi know. Yuh see, sometimes yuh wonder certain situation is different from yuh know a situation. Yo. Big mi up now. A big mi a big yuh up. Wah happen now? Mi see like mi go down a mi yard and mi see one likkle extra money down deh a while ago. And mi a seh to miself seh mi can afford fi, yuh know, mi can afford fi invest. Wah call mi? Somebody a call mi. Hello? Alright. Alright, alright, alright. Yeah. Wah yuh seh? Yeah, gi mi one extra 2 hour. Yeah, man, respect. So yuh seh dat money deh reach? Alright, mi boss. Dat mi a talk bout, man. A money wi seh. Yes, right? Money, yeah, man, yeah, man, yeah, man. Respect, respect, respect. So mi a seh now, dat money yah, mi know, just consider seh mi a help yuh out and yuh a help mi out too, cause mi a get wah mi want and yuh a get wah yuh want. Mi nah go mek it be a regular thing. This just, this a last time. I mean, mi know seh it rough fi two day, two time inna one day, but, yuh know, normally a so mi work, yuh know, cause mi a long distance twirler. Yuh know wah I mean? How this happen? Alright. Alright, so. I don't know if yuh imagine, Yuh serious? Imagine yuh mek 1,400 inna one day. That's just a big joke inside. Oh, that's it, man. But mi, Imagine how proud yuh man go be fi yuh. Eh? Fi when yuh call him now and tell him seh yuh get money and yuh a do extra likkle work. Yuh can tell him seh yuh a wash clothes some places or yuh, mi nuh know anything. But mi a seh, yuh deserve it, man. Right? So could wi do one next one, one next thing, cause, but mi a seh, this a time yah, yuh nuh haffi a jiggle jiggle so hard. Yuh can tek time jiggle. Yuh a laugh cause yuh know seh it's, yo, just tek yuh time, cause mi feel seh, di reason mi come back to yuh, cause mi a seh, done too fast. No, no, mi nuh want yuh feel like seh mi, yuh know what I mean? Mi a stoola. Yuh know what I mean? So, a dat mi a seh. Mi, yuh know, just tek time jiggle. Nuh bother, 'cause when yuh go so fast, it's like, yuh know, a $700, yuh know? 700 US dat. And mi a lose 1,400, dat a nearly 200 and something thousand. No, it's that, mi nah think bout it again. But yeah, mi a seh, yuh ready? Oh boy. Mi nuh like dis, yuh know. No, what yuh like, man? It's just that, yeah. Remember seh yuh a invest, yuh know. And yuh man go proud a yuh. Mi friend go proud a yuh too. Yuh sure? When mi seh mi sure, so, hold on. When yuh call him and yuh see money and money deh deh, yuh nuh must think yuh man go proud a yuh. Yeah, yeah. Memba seh wi outside a Canada. No, mi nah really. That's a mi, yuh know, mi just, yuh see mi do mi hands up fi just create a likkle diversion, seh, yuh know. Ready? Alright, come before people start see. Get. Mi catch it. Boy, rise and shine and give God the glory. Yuh reach. What happen? Wah gwaan? Mi deh yah. So, yuh hear yah? Yuh ever watch some movie and a man Hold on deh, hold on deh. A movie yuh call mi out a fa? No, just listen weh mi a seh now. Yuh ever watch some movie when time some woman inna some situation weh it's like dem man cyaan tek care a dem, right? And one next man come in and a bribe her wid money and supm, and di woman start sleep wid di man fi money and supm. But a nuh like seh dem waan do it, yuh know, dem just waan do it because dem waan money, yuh understand? And it ketch to one point when dem tired a it, when dem nuh want it no more. Alright, mek mi tell yuh supm. Knowing how mi stay, dem deh supm deh cyaan gwaan wid mi. 'Cause it's only a idiot gyal do dem tings deh. Continue. It ketch to one point when dem just cyaan tek it no more. Dem waan stop do it, dem waan go back to dem normal life. Like, dem nuh waan collect no money from di person. Wah yuh think dem, wah dem always do inna a movie fi come out a di situation deh? You tell me. Dem always, is either dem unalive di person or dem pay man fi do certain tings, yuh understand? Mama. Mama. Wah yuh a try fi seh? Weh yuh come out a so a tell mi now? Weh yuh really a try fi seh? No, a one movie mi a watch and mi a meds di movie, man, and mi seh mi a call yuh and tell yuh bout it. Alright. Yuh see how mi stay now? No man can ramp wid mi. 'Cause mi a hot gyal. And mi nuh stoop low. Yuh understand? And knowing how mi stay inna real life, dash weh dat man. Dash weh all a bwoy body right now. Or tek supm and knock him out. Or poison him. Or carry him a one part and strangle him, kill him. Yuh get wah mi a seh? Yeah, mi get wah yuh a seh. But mi know yuh have sense. So, tings like dat cyaan gwaan wid yuh, 'cause mi know yuh have sense, gyal. Yuh crazy? Mm-hmm. Wah so mad? Nothing like dat cyaan happen to mi. But, as mi seh, mi a mad gyal inna real life. So, When things nah go di way how if it suppose to go wid mi, mi just dash weh dat. Yuh understand? Mi nah do it, mi nah do it inna real life, yuh know, but mi just a suggest something to yuh. Yeah, mi understand weh yuh a seh, man. Yuh waan get rid a one problem. Analyze if somebody dash him weh. A dat gwaan a movie though. Yeah. So, so. Still and still, yuh know, a one movie mi a watch pon YouTube, yuh know. And mi a look fi it, and mi cyaan find back di movie. And mi seh mi a call yuh out fi tell yuh bout di movie, 'cause di movie did interested, yuh know. Why? A wah? Malika. Jesus Christ. Mi seh mi swear think a likkle money yuh call mi fah, yuh know, gyal. Mi get answer. Yuh know wah? Which money mi fi get, mi fi come lend yuh? Yuh nuh have somebody a gi yuh money already? Mi never seh lend. Mi seh mi swear think a money yuh call mi fah out yah. Mi papa and mi neck come out yah right now. Standing up side a yuh. I never see a friend weh love money, so guess what, later. Alright. Later, later. Alright, do yuh thing. Yeah, mi a clear mi head likkle bit. Understand how Marika nuh come over yah from mi talk to her bout her foolishness dem when mi call her. Dis a girl yah tek too long fi come over yah, yuh know. And mi have something fi talk to her bout. Watch out. Mi backside. Gyal, yuh go live till sun bun yuh, yuh know. Mi suppose to. No, sir. Mi a wonder how yuh nuh come check mi from when, a wah happen from mi talk to yuh other day, yuh deh gwaan like a seh yuh nuh waan link mi. And mi and yuh a friend fi life. Nothing can stop dat. Mi just, yuh just know seh mi down to earth and mi straightforward. Mi plain, mi just tell yuh di truth. If yuh vex, yuh vex, but mi and yuh still friend. Dat "um" deh sound like a one long "um." Mi, A wah? Just start now. Mi a do one business, right? Weh mi collect money and something, but That's nice of you doing business weh yuh collect money, man. A what kind a business? Weh yuh a do, pick coconut and sell and dem something deh? No. Or yuh go down a market go sell vegetable and dem something deh? Dat woulda nice, a one nice business dat, yuh know, 'cause right now people a dead fi hungry and wi nyam too much meat, wi need fi eat some vegetable. Mi a come buy some from yuh. A vegetable yuh a sell? A wah? Watch yah. She seh she a do business and a laugh. Right now mi happy fi yuh 'cause yuh see yuh shop did lock down and one next business yuh start. That's nice, and yuh a collect money, girl, right now. A nuh dat deh type a business deh. Wah yuh mean? Wah yuh a talk bout? Wah yuh a talk bout? Mi nuh know why yuh a choose di business fi mi. Why yuh a do dat? Oh, sorry, sorry, sorry. A yuh come fi talk to mi, mi listen to yuh. Sorry. I am so sorry. I won't do it again. Yuh know Ruben? Wah? Yuh know Ruben? Ruben, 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 Ruben. Mi know one Ruben. But di Ruben weh mi know, mi nuh know if a di same Ruben yuh deh talk bout. Weh yuh know dat deh Ruben deh from? A mi boyfriend friend. Eh? Mi boyfriend friend. Yuh nuh know mi boyfriend friend? Yuh nuh know Ruben, a Rasta man? Ruben weh live a Sav? Yeah. Ruben. And round yah so, look how much Rasta man deh and dem must name Ruben. Di Ruben weh mi a talk, him yah so cut? Yes, round deh so cut. And him have locks up yah so? And him tall, him tall. Mi know him, girl. A long time mi know him. A wah, him dead? Dead. Oh God, nuh tell mi seh a dead him dead. No, a wah do him? A wah? Why dat a first thing a fi come to yuh mind? 'Cause mi nuh know why anything can happen now inna life. Yuh nuh see weh a gwaan. Yuh see so not. People can just a walk and drop down all day and dead fi all hungry. No, mi a do one likkle business wid him. Di two a unu together? Yeah, two a wi together, but mi waan come out a di business. What kinda business him do? Him, like, sell drugs and so? Wah him do? Mind wah yuh a do, yuh know, 'cause police will lock up yuh backside. A nuh nothing like dat. A wah happen to yuh? Yuh cyaan chat, eh? Mi nuh know wah do mi. Mi must swallow radio. Jesus Christ. Alright, talk, talk. Yeah, mi and him a do one business, as mi a tell yuh. A happy mi happy fi yuh, yuh know. Mi nuh know wah yuh a chat bout if mi chatting. Mi a get pay fi chat. So yuh stay deh a watch di chatting dem weh mi a do. Wah yuh seh happen? Yuh done talk? Mm-mm. Mi a listen to yuh fi start talk again. Alright. So, di business weh mi and him a do, mi waan come outta di business because mi nuh feel comfortable doing di business. Yuh nuh see seh yuh shop lock down? A weh yuh a talk bout yuh deh do business and deh plan fi come out? Dis a girl a mad. Yuh nuh see weh a gwaan now, no money nuh deh. A matter of fact, what kinda business yuh a do? 'Cause everything mi seh yuh seh a nuh it and yuh nuh it, a mussi plane yuh a work pon. Him a pilot? A yuh a air hostess? Congratulations, mi friend. Big up yuhself. So mi suppose to can get one work. Yuh want a work? Pon di plane, a nuh plane yuh waan do di business too? If a plane yuh a work pon, 'cause long time mi waan turn air hostess. And if yuh man a pilot, mi can mek yuh start di business and mi help do it, yuh know. What kinda business dat deh? Okay. What kinda business dat? Him gi mi money fi sleep wid mi. What? Lie yuh a tell. So dat deh dirty business deh yuh waan stop and put mi inna it. Mi. Mi. Marika, mi. Mi Candy weh siddung yah so. Yuh know, and no. Marika, a front yuh a sell? Marika, mi and yuh a friend. No, mi tek time. I hope nobody nuh over yuh fence line a listen, 'cause right now, yuh a turn mi inna idiot, 'cause mi feel seh a one good good business yuh deh do fi collect money and support yuh shop, fi open it up back and mek things can gwaan fi yuh. Marika, yuh really a sell front to Dirty Foot Ben? A matter of fact, Ben a yuh man friend, and yuh a sell. Wait deh, hold on deh. Marika, yuh nuh understand, yuh nuh understand. It never, it did a one time thing. One? One time thing. One lead up to two. But it after two a three, and when yuh seh three, yuh go four. Every time him deh come back and seh him want more this and last time. Yuh see it pass 12. And him deh carry 700 US come gi mi. Hear yah, but Marika, dis a more and shame and disgrace. Memba seh, wah him name? Ruben? Ruben. Mi all, right now mi turn idiot. Memba seh Ruben a yuh man weh yuh deh boast wid other day seh a Visa and him a carpenter. A big, big friend. From long time mi know dem. Dem deh two man deh a friend fi life. If yuh seh nothing bout one, and da one deh hear him tell di next one. Nobody nuh deh right yah so, yuh see fowl dem dead out. Weh yuh a talk seh? Mi nuh want di neighbour dem hear, just tek time. Neighbour? Look how furry people dem deh, dem mussi all asleep, dem nuh wake yet. Yuh have lazy people weh sleep inna sun dat when dem wake up dem weak. Dem nah hear mi. My mouth big and loud and mi love chat loud fi yuh understand weh mi a seh. And anytime mi deh correct yuh, yuh always a chat bout, yuh chat too much, and yuh nah listen to mi, and yuh nah dis, and yuh come a downgrade mi, and yuh a put mi down, and nuh put mi a put yuh down. Mi want yuh get up. Hold up yuh head, have ambition, focus pon yuh future and think straight. Oh, a it yuh deh focus pon? Fi sell front? No. Yuh deh focus pon yuh future fi sell front, and guess who yuh deh sell di front to? Yuh man friend. Tell mi if dat right. Marika, yuh is a wicked gyal, although mi and yuh a friend. A nuh wicked. Why yuh woulda really go deh wid yuh friend? Jesus Christ. Deh, we just, we just. Yuh mek mi a turn idiot. Why yuh woulda really go deh wid yuh man friend? And a matter of fact, yuh deh sell him front and tek di money from yuh man friend and go gi yuh man a yard cook nyam. And unu siddung and enjoy. Mi man nuh deh a Jamaica. A when him gone? Look how long him gone. Yuh know dat yuh fi tell mi, man. But listen how it go. It still wrong. Ruben and your man is friend. Mi know. And yuh seh yuh man nuh deh here, which mi cannot prove it. So call it seh him gone fi true. Yes. At di end of di day, dem a friend. Yes. Marika, mi nah seh yuh fi gi yuh man bun. But yuh nuh see no other man pon God earth fi go deh wid more than yuh man friend. Yuh is a wicked gyal. Yuh. Yuh, a unu mek man do unu things. Unu mek man do unu things. Mi nah put up no slackness wid yuh. Mi and yuh a friend. That's why mi and yuh cyaan gree, no, 'cause yuh see when mi a lick out di truth dem pon yuh, yuh vex and yuh go yuh tan out long before yuh come back over mi yard, but dat good. Yuh notice mi always a think positive things. 'Cause mi a think how mi fi open up back mi fowl coop. Mi a focus pon mi future fi live a better life and live a independent life. While yuh as mi friend waan tek yuhself turn inna one likkle butterfoot gyal. How yuh fi go sell yuh man friend front? Christ. Yuh nuh have no ambition, man. Mi and yuh a friend right now, mi shame. Mi shame a yuh. Mi shame, shame a kill mi. I know, I know, I know. But if mi and yuh a friend and yuh a do dem sitten deh, dem likkle more mi go buck one man inna life and mi have one man and him come hear bout yuh and go think seh mi and yuh a di same thing. Girl, don't do it. Cut off Ruben right now. A time fi yuh cut him off. Dirty Ruben weh used to look mi. Dirty Ruben weh used to look mi. Ruben used to look yuh? Oh, yuh mean a stone mi haffi stone dat up from mi gate? A bare stone mi gi, hey, yuh see when mi a gi him stone dem, him tek it fi joke and a laugh at mi, cause a one clown, yuh know. Yuh see when him see mi go fi mi turn bill, mi machete, yuh know di, mi machete weh yuh see mi wid yah so all di while. Yuh see when mi go fi dat deh, yuh nuh waan see him a run like a di horse dem down a Caymanas Track. Who? Mi nuh play wid him. Yuh nuh fi mek man use money and ketch yuh. Yuh see all yuh? Right yah now, all yuh, mi waan gi two stone outta mi yard. Go along which part yuh deh go, man. Mi a go, but mi tek miself outta situation. Yo, go along which part yuh go, cause right now mi feel like fi gi yuh all one big stone. Yo, don't bother di foolish, man. Yuh cyaan deh sell yuh man friend front. A matter of fact, from yuh have a man, yuh nuh suppose to have three, four, five, six man. Man wi hurt yuh. Listen, listen, listen. It was a one-time thing. One time and yuh tell mi, oh, and him deh come back, and him deh come back, and him deh come back. Dat Louis Charles past 12. Him when ketch a 12, now him look like him past 12. Can do later, cause yuh know, mi nuh know mi come over yuh yard for. Wah yuh mean yuh nuh know yuh come over mi yard for? Yuh come fi tell mi yuh business and fi mi correct yuh, but yuh nuh like tek correction. Yuh a idiot. She's begging me, please don't take my hand. If it's gonna end up in a one night stand, just be truthful to me. Listen. All I need is just your honesty. Just be truthful to me. And what kind of place this? Nobody ever in the place, yeah. So we can easily do what we a do. Yuh understand? Listen. Again? Wah yuh mean seh again? So we arrange fi come yah so fi last time. A wah yuh a send di picture dem? Eh? Relax yuhself, man. Pull back yuh seat, no, pull back yuh seat, pull back yuh seat, pull back yuh seat, pull back yuh seat. Mi just Pull back yuh seat, no, just pull back yuh seat. Back yuh seat, no? Yeah. Pull it all di way. Alright, mek it tan just a likkle bit. But mi a seh to yuh seh, yeah, mek it sound like seh we nuh done talk bout dis already. After dis, a no more. Every time a dat yuh seh, every time, every time, mi tired a it now. Well, if yuh tired a, mi nuh tired a it, but alright, listen, man. One last time. Yo, ready? Mi nuh ready yet. Mi nuh ready yet. We haffi do it. Yuh collect mi money. Alright, yuh, mi a go do. Mi a go send him di picture dem. Alright, alright. Mi a go send him di picture dem then and di video. Eh, what a good thing mi tek a video a yuh. Cause yuh don't really tek mi fi idiot, yuh know. Mi nuh like when people tek mi fi idiot, star. So weh yuh a gwaan so? Wah yuh mean seh mi a gwaan so fah? Yuh mean mi a gwaan so right now? Alright, turn yuh head, mek mi tek off mi clothes. Wah yuh mean to, Mi waan surprise yuh, mi cyaan surprise yuh. Look over so. Go tek off yuh clothes, what a do? No. If a so di case. Go tek off yuh clothes and come and relax. Alright. And mek sure yuh Mi put on something sexy, yuh hear? Listen, gwaan go pee pee. Cause last time yuh a tell mi seh yuh waan pee pee. And yuh a seh bout Mi don't waan pee pee. Do it fast, do it fast. Pee pee inna di place. No, mi nose a catch mi again. Hurry up, man. Somebody ever chat to yuh? Ready? Well, I'm gonna take a shot. Almost ready. Yeah. So yuh clothes yuh tek off. Ah! Funny how we would risk it all for a dream. To subscribe is free. To subscribe. I'm gonna listen to you, baby. 'Cause you are all I need. She's begging me, please don't break my heart. 'Cause all that's left is just a little part. She's begging me, please don't take my hand. If it's gonna end up in a one night stand, just be truthful to me. All I need is just your honesty. Just be truthful to me. Is it love that you see in me? Mama used to tell me love was something like a secret. Don't tell it to no one if you know they can't keep it. It's really fun, but only with that special one. No, she's begging me, don't break my heart. 'Cause all that's left is just a little helper. Baby, don't take my hand if it's gonna end up in a one night stand. Just be truthful to me. 'Cause all I need is just your honesty. Just be truthful to me. Is it love that you see in me? Is it love? Is it love, baby? It's all that's been missing. That's just all that's missing. No, no, no. Hello? That's all she needs. She's begging me, please. No, mi good. Yuh good? No. A just because mi nuh hear from yuh from yesterday. Yeah, because yuh seh yuh leave yuh charger a work. And yuh cyaan go charge yuh phone until yuh go back a work. So mi just kinda feel, yeah. Yeah, mi miss yuh too. Yuh deh pon break? Yeah. Yeah, mi a save yuh money and everything. When yuh come back, di whole a it go deh inna yuh account. Memba mi tell yuh? No, nothing nuh do mi, mi alright. Why yuh continue a ask mi wah do mi? I'm okay. Ah, no. Mi nuh go pon di road from morning. Mi just, oh, mi miss yuh too. Mi cyaan wait fi see yuh. Yuh know seh mi cook yuh favourite meal though. Yeah, 'cause mi did feel lonely. Alright, later mi go send yuh something. Dat will mek yuh feel likkle better. Fine. Alright. Later. Love yuh too. Bye. Marika! Mi a come. Why she a tek so long fah? Yeah. Wah coulda wah she a do in deh so? Girl, a same way somebody a run mi down, yuh tek so long fi open mi door. No, mi did deh a bathroom. Bathroom yuh did deh? Mind tell mi seh a lie yuh a tell. Wah gwaan? So wah mek yuh come out a yuh house inna bed slippers? 'Cause mi, dis a stress. Yuh lucky yuh see mi inna clothes. A true mi drop asleep inna mi good good dress 'cause mi did tired. But mi couldn't find no shoes. Di whole a mi slippers dem pop out. And mi shoes dem, dem too tight. Mi buy smaller than mi size, so dem couldn't go up on mi foot. Mi wear my bed slippers. It hurt yuh? No, sir. Oh. How far money dis? Hey! A dirty Reuben yuh fi go drag sitten from, a nuh mi. So weh yuh come in so wid yuh bed slippers fah? Yuh hear it name? Bed slippers. Dat mean it fi wear inna house. Eh? Anyway, better nuh tell mi wah mi come bout. Wah yuh come bout? Yuh waan borrow money? Mi nah laugh a serious ting bout borrow money. Yuh have money? Wah? Big sitten a gwaan out a road. It stink a road. Mi nuh know how yuh nuh hear. Mi hear, everybody hear. And worst of all, mi see it wid mi two eye, so mi know seh a true. A wah? Talk to mi. Reuben get stab up. Somebody stab Reuben. It look like a seh Reuben go broke people supermarket or some business place and dem ketch him and tab him up. Massa, mi nuh know if a security do him so, or a weh him go, or him go broke fight. So a business place him rob? Mi nuh know, a just mi deh guess. I did not seh a dat him do. Oh. But yuh know seh a man dem and mi nuh know if him a work and when hungry bite him, dem wi waan go do things and things happen to dem. But Reuben have money, why him woulda waan go rob? Yuh never hear weh mi just seh? A mi just a assume. Mi nah judge him, mi nuh seh a it. Mi just a wonder a wah happen. So him dead? If Reuben did dead, mother tell us seh him dead. Mi see Reuben a walk pon di road wid him hand bun up. And di blood a come through di sitten. Look like a seh dem deh doctor deh don't dress it good or a nurse. Mi nuh know wah happen, but di bun look like it waan change. And it look like a fresh, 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 fresh stab. A wah him coulda do so mek dat deh somebody deh stab him so? Oh God, man, dat deh somebody deh wicked and wicked. Yuh see, a just, mek mi tell yuh. Yuh see Reuben? Mi nuh hate him, yuh know, but mi nuh want him. Mi nuh too, too like him like fi deh wid. Mi just like him like a friend. But yuh see, if a weh him ever just mi cousin. So only hand him get stab pon? Mi don't know a which part mi see di blood and di wrap up, bun up, bun up sitten mi deh tell yuh bout. Maybe him get stab elsewhere, mi don't know. Maybe a elsewhere stab up pon him and him a hide it. Cause him not even want mi fi see it, cause him tek him next hand and a cover up so. So mi nuh know wah happen. Mi see him all a hold him back and somewhere else pon him. Maybe him get stab elsewhere, I don't know. Cause mi deh ask him and him deh act like a seh him nuh want tell mi. No, him nuh want tell mi, so that's why my mind deh wonder if a people place him go broke and dem stab him up, cause yuh see, dem yah people deh nowadays, dem nuh want work, yuh know. Dem watch people until dem work and then dem go rob dem and waan lick dem down, kill dem too. Dem too wicked. Dem fi work, although mi nah judge him, mi never seh a dat him do. So nuh bodda go tell him, any one a him friend dem, or if yuh see Reuben, yuh tell him seh, Well, mi go tell Reuben seh mi and Reuben a nuh friend. Wah yuh mean? Wi nah talk again. I wonder if yuh know a which Reuben mi deh talk. A di same Reuben weh yuh seh yuh a sell front, yuh know. Mi deh talk bout, yuh know. A di same Reuben weh. Remember seh a my house yuh inna now, yuh know. So neighbour can hear wah yuh a seh and go back go tell mi man, yuh know. Relax, man. A that's why mi a talk so loud, cause a your house. Yeah. And right. And yuh nuh have no right fi talk so loud inna mi house. Then a who fa throat? A your throat di words dem a come out a? Listen, a nuh my throat, but a my house. A your house. So mi can tell yuh wah fi do and wah nuh fi do. How come yuh pay license fi mi tongue? Hello. So yuh haffi tell mi when to speak and when to what? No, mi nah tell yuh when to speak. And what to say and where to say it and how to say it. No, mi just a tell yuh seh tek time and talk. Then hell no. I talk when I want to talk, as loud as I want to talk, because I sold a battery, I sold a radio, I sold a speaker, so, and I get paid to talk. Yuh cyaan tell mi when fi talk. Yuh a do too much foolishness. No, mi come and tell yuh bout yuh Mi don't want hear so-called man or yuh ex-man or whatever. Cause now mi nuh know. Anyway, a yuh salt up Reuben. Yuh, some man a deh wid some salt gyal and deh carry crosses pon dem other gyal. Cause yuh and Reuben friend deh, and yuh gone gone deh wid Reuben. Memba mi did tell yuh from a long time. Now see it deh. Yuh know seh yuh a nuh one good friend. Mi a good friend. No, mi know Reuben and him never get no stab yet. Right now him must get stab elsewhere and mi deh feel seh a hand. Cause so yuh waan seh a my fault? I don't know. But yuh and Reuben go deh and see di bwoy starting a problem all over di place. Mi nuh business wid unu still, cause yuh start boast pon mi and come tell mi bout Reuben have money. Yes, mi know seh him have money, but mi nuh frighten fi it and mi nuh want none. Mi like work fi weh mi want. Cause mi nah mek no man style mi. And mi work fi money weh mi want. Dat deh kinda work deh weh yuh put down. Mi nuh waan join yuh. Mi and yuh a friend, but wi nah go do di same job. Yuh deh, look here, yuh see fi mi front, mi nah run no joke wid it. No front joke mi nuh deh pon. No joke mi nah run wid fi mi front, because yuh see weh a gwaan inna di world yah now? Yuh see all Reuben? Well, who to tell if a all one gyal stab him, mi a think seh all broke him broke place. Cause guess what? Reuben a gigolo. Reuben love nuff gyal and trick dem and tell dem how him love dem and him wi gi dem dis and dat just fi get underneath dem clothes. And as soon as him get underneath deh so, him go tell him rest a friend dem. So who to tell if a nuh one crosses gyal him tek up weh just gi him one nah look stab? Mi nuh know, mi just a seh sitten cause anything possible. Mi have something fi do. Yuh have something fi do, a run yuh a run mi from yuh yard. Yuh feel seh mi a idiot? No, mi boyfriend did tell mi fi do something. But yuh know seh even though mi nuh like Reuben style, mi glad seh him nuh dead though. But mi feel seh him need fi go back a doctor. Mi feel seh him need, cause Reuben, lucky. Him lucky? A fi true. Because mi glad dem nuh unalive him, I swear. Because a somebody pickney still, yuh know. But mi just could never deh wid Reuben. Mi nah tell no lie. Him too jigaloo-ish. Alright, done now. And yuh, mi expect better from yuh too. Mi never, Marika, God know, mi nah tell no lie. Mi neva know seh yuh did a go deh wid yuh man friend. Mi neva know. If yuh man ever hear, Jesus Christ, him come from foreign, him deh yah. And mi a talk loud. Yuh know seh yuh a one wicked piece a gyal. Him nuh come. Suppose di man did inna yuh room. Oh, him nuh deh yah. Mi can talk loud then. Yuh give him all di information weh him did fi get. Yeah, idiot. So yuh da really, yuh know how mi stay already. Suppose camera did inna mi house. And di man overseas a watch and listen to di camera. Yuh da So if camera deh inna yuh house, look how long mi and yuh friend woulda know and woulda tek time. No, mi wouldn't tell yuh dat. Why yuh wouldn't tell mi? Cause mi nuh know if yuh a thief. Yuh see it? Di two a wi diss one another, so it's quick. Buss it. Yuh a jacket. Mek mi tell yuh something. Yuh a jacket. Anyway, mi a come run yah now. A just tell mi come tell yuh bout Reuben. No, yuh So yuh can go look fi him. No. Oh God, man, and yuh tell mi how yuh used to never go look fi Reuben. Girl, and a likkle bit a money yuh tell mi seh dat dem man deh gi yuh, yuh know. Di last time mi and yuh talk bout Reuben, yuh know, yuh tell mi him gi yuh 700 US, yuh know. And? Oh God, man. And sitten do him man and yuh nah go look, dat mean yuh never love him and him money yuh did want. Yuh is a wicked gyal. But mi nuh love Reuben, yuh know dat. All yuh? Mi only do it fi di money. Hello? Pinky? Yeah, which part yuh deh? Girl, mi waan talk to yuh. Emergency. Mi waan somebody fi talk to. Alright, which part yuh deh? Weh yuh deh? Alright, nuh move, mi a come. Mi a come talk to yuh. Alright, no problem. Yes, yeah. Yeah, mi soon. Yeah, mi a come fi true, man. Yeah, later. Oh boy. It's getting harder. Jesus seh yes, nobody can. Sit down. Yes, my love. Wah gwaan? Mi deh yah. Wah happen? Yeah, mi just deh yah tek a likkle cool breeze, yuh know. So, Pinky, yuh nuh hear wah gwaan wid Reuben? Wah fi gwaan wid Reuben? Yuh nuh hear seh him get stab up? Wah yuh seh? No, sir. Reuben get stab up? It come like seh yuh sick. A wah kinda message dis yah carry to mi? Wah yuh mean by Reuben get stab up? So hold on deh. Him dead? No, him nuh dead. Because if dem stab Reuben fi kill him, yuh know, mi nah go get mi monthly money weh mi suppose to a get. So mi waan know a who stab Reuben. Because right now mi sick and mi chip inna mi head right now. Who stab Reuben? Who woulda stab Reuben? Wah Reuben a do fi somebody stab him? Wah yuh a ask mi seh? Why dem a try fi kill off a Reuben? Fi stop my money a monthly time. Yuh can ask mi dat. So a suffer dem waan mi fi suffer? Wait, no, who stab Reuben? Yuh nuh hear who stab Reuben? No. Because right now mi sick inna dark, mi dark right now. Anybody stab Reuben, nah go like it. So mi waan fi know a who stab. So hold on deh. Oh, yuh look so guilty. A wah happen? Yeah, wah yuh a talk bout mi look guilty? Cause yeah, mi see yuh a scratch yuh head and sitten, a wah? No, mi a scratch mi head because mi hair waan wash. Yo, yuh nuh hear nothing at all a who stab Reuben? No, sir. So Reuben deh now? Mi nuh know weh Reuben deh, mi nuh see him from him get stab. No, sir. No, sir. Mi haffi go find out weh Reuben deh and mi haffi go check Reuben. Cause dis ting nah go go so. And wah happen? Nuh worry bout dat. Right now, too, mi sick inna mi head. Mi nah answer no call from nobody right now. So wah again? Hey, yuh see Candy? Mi cyaan bother fi Candy Aliza come up a mi yard, yuh know. Hey, mek mi tell yuh something. Yuh see di likkle dirty big woman deh? Mek mi tell yuh something bout him. Mi nuh like di gyal deh, yuh know. 'Cause right now, if mi a see Candy right now, mi just text him and room and knock yuh out inna bumbaat. Mi nuh understand wah a gwaan yah so. Why yuh woulda waan do dat? Mi nuh like Candy because guess what? Yuh see, when him and Ruben used to chat, or dem deh, or dem buss one likkle piece, him always a stop mi food. Mi did hear something bout dat, seh Ruben did a look her or something like dat. But dat a nuh my business still, 'cause mi nuh business wid Candy and Ruben. Yo, dat a nuh fi yuh business, yuh know. But from a longer time deh, mi waan spot her. Mi seh mi waan spot her out. Just lef dat aside, man. Di likkle witch dem, mi waan spot her out long time, 'cause mi nuh know, mi nuh understand why she waan come stop mi food. Eh? And guess what too? Inna dem time deh she come a come talk. Up to today day now, she a talk bout how mi waan Ruben. What mi a do wid mi brother-in-law? And even after life, after life now, mi man dead and gone. Mi still woulda look pon him. Yuh think mi nasty? Yuh think mi careless? Eh? She feel like seh mi did waan Ruben. No, she nuh feel, yuh know. She a seh mi and Ruben deh. Listen, listen, listen. Mek it rest deh so, mek it rest. Yeah, mek it rest because guess what now? Ruben a one likkle dirty man too, yuh know. Because mi feel like, yuh see him, mi want him come outta mi man life too, yuh know. Because mi feel like a him did a stop a ring fi mi, yuh know. Ruben weh yuh see deh. Him deh stop a ring fi mi. But guess what? Mi nuh inna talking bout Ruben and Candy right now. Yuh a talk bout him a stop fi yuh ring. And mi a talk bout money yah now. 'Cause yuh see when it come on to money, mi nuh have no sense, yuh know. Yuh see, anybody stop Ruben, may di Lord go wid dem, because it come like seh dem nuh know who mi be. No, dem nuh know who mi be. Mek mi tell yuh something, yuh know. Yuh see, if So, Ruben survive di stab deh, and mi and him hold one conversation and him tell mi who stab him, memba mi tell yuh seh it nah go nice. It nah go nice at all, because if him did dead, mi nuh get no more money to bumbaat. No man, dem people a dem, no. Yuh know what? Money mek yuh a gwaan so? Gwaan a yuh yard. Gwaan a yuh yard, because So yuh a run mi now? Yo, yo, yuh see, oh, yo. So yuh put Ruben over mi? Bredda, yuh see di heater weh deh pon mi head right now? Di best thing yuh do a gwaan, gwaan. Come outta mi yard, gwaan. No, mi see. Come outta mi nuh business. Mi nuh care. Yuh lucky. Yuh nuh money. Yuh nuh money. Yuh just gwaan weh yuh a go yah, man. Mi feel like a yuh crosses too, yuh stop di money too, yuh know. Oh, come back. Babe. A wah? Mi want a likkle company fi go a doctor. So mi fi follow yuh go a doctor? Yeah. So mek mi fi follow yuh go a doctor? A mi stab yuh? A nuh yuh stab mi, but yuh a mi woman, weh yuh a talk bout? Weh yuh mean by yuh a help mi wid nothing inna di house? And all di time a mi, a mi, a mi. Mi fi follow yuh go a doctor? Babe, a yuh a mi woman. A yuh fi stand by mi. Then yuh nuh go find di somebody weh stab yuh? But mi nah talk bout dat, mi a talk bout support, babe. Support? Yuh deh support mi, yuh deh help mi do nothing inna di house. But every time yuh come, yuh gone. Yuh come, yuh gone. So mi fi follow yuh go a doctor? Mi cyaan believe dat. Yuh know everything good. Enjoy fi yuh day, hear? What's up? This is why mi haffi do road. Oh, gosh. Go back yourself. Yo, mi call back, mi call back, mi call back. Come in. A yuh seh dem, a yuh seh dem stab yuh left, right, center. Come here, a nuh fi yuh time yet, yuh know. A nuh fi yuh time fi collect yuh money, yuh know. No, a nuh money mi come bout. A stab weh yuh get mi come bout. A yuh wah gwaan. Just a accident, and mi glad fi be alive. Yuh understand? Cause base pon wah gwaan, yuh know, it coulda worse. Cause di person weh stab offa mi, good thing seh dem nuh really know wah dem a do. So dem stab up di whole a di car. So a who, yuh know a who? Yuh know seh mi kinda inna one state a mind weh mi never pay attention. So by di time mi get di first one, it's like mi seh to miself seh, mi, yuh know, I don't know if a man or woman. Yuh understand? I don't know who. Mi cyaan tell yuh who. Anyways, mi glad seh yuh alright, because if dem did unalive yuh, money woulda stop come to mi. Yuh see mi, yuh see mi, it's like mi a wonder to miself, a seh, fi mi sister-in-law a care bout mi inna such a way fi come check mi? Right now, half No, mi care bout yuh. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know. Mek mi tell yuh something. Actually, yuh didn't even know how mi gwaan when mi hear seh yuh get di stab. Well, good fi know that still. Mi get done so. Eh? When mi hear seh yuh get di stab, mi waan know a who do it. And right now too, yuh lucky seh yuh a tell mi seh yuh didn't even know a who, cause yuh done know my thing go already, yuh know. Yeah, man. As mi seh, right now, mi glad fi be alive and mi a go kinda, yuh know, find peace. Mi a find peace, cause mi coulda went gone. Phone all a ring too. Eh? No, yuh know, dat good man, a mi phone deh a ring. Alright, hear wah a gwaan. Cause mi have somewhere fi go, yuh know. Alright. So if push come to shove, yeah, man, it good and all, man. Yuh know, like, as mi tell yuh, yuh have to bandage up and same thing too. Alright. So gwaan do yuh thing. When a fi yuh time, a fi yuh time. Yeah? Alright, just gwaan. And thanks fi di visit. And memba mi tell yuh, memba who tell mi. Yeah? Yeah? Yeah, man, mi hear wah yuh seh, man. Big up yuhself. Yeah? Money she come find. Straight money. Jesus Christ. What can go so? O'Neil! O'Neil, boy! Mind tell mi fi nuh call fi a girl, yuh know. God know mi mind tell mi fi nuh call fi da girl yah. Yuh know mi nah play no enemy wid nobody. Mi nah play no enemy. Hi. Hi, Pinky. Dirty woman, don't call to mi. Mi a yuh friend? Mi seh if mi a yuh friend. Yuh know seh mi go a doctor yesterday, and di doctor seh mi lack of sense. So mi just waan yuh fi know seh mi nuh have no sense. Wah yuh a call to mi fah? Hmm? Half a yuh a try stop mi food, yuh have di heart fi come chat to mi. Woman, sing yuh way and gwaan bout yuh business. And don't mek di mistake again and call to mi. Cause mi nuh like yuh. O'Neil, how much 1 pound a onion? O'Neil, mek mi get mi two Irish dem. A nuh mi yuh a talk to just likkle while? A nuh mi yuh a talk to? A yuh mi a talk to. Mi seh don't. Yo. Oi, oi. O'Neil, mi seh di Irish and knock her out inna, man. A mi yuh a talk to? Could never mi yuh a talk to. Mi notice seh from yuh come inna my friend life and a gwaan like seh yuh and her a friend, yuh waan come see mi a road and style mi, but a lie yuh a tell. A dat mi a tell yuh. So yuh see when yuh a talk to mi, yuh better know how fi talk up to. A yuh fi know yuhself. Know yuhself. Yuh hear wah mi a tell yuh? Know yuhself. Wah yuh come a come talk to mi fah? Mi a yuh friend? So mi cyaan seh hi? No, mi ask yuh seh mi a yuh. Yuh and somebody a fi friend fi yuh cyaan seh hi? Mi a yuh friend, wah yuh a talk to mi fah? Yuh know seh yuh, yuh know seh wah yuh just seh, it mek sense? Yuh nuh have no sense. It mek, alright, mi tell yuh seh doctor seh mi lack a sense. Mi never know mi nuh have no sense. Before mi can seh hi to dem. Yuh nuh can call to people. Mek mi tell yuh something, lady. Just gwaan yuh ways and leave mi alone. A nuh nothing mi come fi beg yuh, yuh know. Leave mi alone. Hello, 1 pound a onion. Mi nuh have nothing fi gi yuh. Mi nuh have nothing fi gi yuh, so yuh couldn't come beg mi nothing. And yuh come a come raise yuh mouth like mi fraid a yuh. Think mi fraid a yuh? Mi nuh fraid a yuh either. All if yuh bigger than mi, and mi likkle and maga, so mi nuh. Look here. Mi seh mi a go warn Marika bout yuh, 'cause yuh a gwaan like a seh yuh waan come jump, jump inna mi chest, yuh know. Gwaan to Marika. And a last warning this mi a give yuh, 'cause yuh come like a seh yuh nuh know who yuh a play wid. Gwaan to Marika, gwaan to Marika. O'Neil, send mi pound a onion. Yuh nuh know who yuh a chat to. 'Cause yuh a gwaan like a, mi nuh know seh yuh soft fi yuh either, 'cause di way yuh a gwaan, yuh a gwaan like a seh buss a fi yuh and di vegetable dem a fi yuh. Everything yuh soft fi mi. Look here. Everything right now. Come to di, just, yuh see, di devil, di devil, di devil. Mi can't know when yuh come a people stall and a beg. Di devil is a liar. Di devil is a liar. Mi know seh yuh come a beg. Hello, 1 pound a onion. Mi not even waan walk past this, 'cause if yuh ever mek her saliva catch mi fi di out yah. Kuya, watch out wid yuh likkle $1,000. How yuh a go a sell a likkle $1,000 for? Nuh worry yuhself bout this. This value more than di drawers yuh have on. Gyal, yuh can't talk to mi. Not even know who yuh a talk to. Beg yuh fi mi onion, please. Yuh see di drawers weh mi have on? Can buy everything weh yuh have on, yuh out order. Go weh! Hold this. Yuh come a come talk bout mi drawers. Mi drawers itch up inna so, girl, a batty cleaner. How much di onion? How do yuh? Okay. Onion, how much fi dem yah? 'Cause mi nuh know wah happen to she. How much fi dem yah? Two. Hawk and two. How a this? Drunk. Nuh worry yuhself. A wi buck yuh again. Yuh see, true mi nuh waan mash up yuh face down yah so, gyal. Mi just a hold it easy and yuh can't mash up mi face because tell yuh bout mi. Mi a mad somebody. Whole a onion vegetable dem woulda sail offa yuh, gyal. Mi sick inna mi head, gyal. Mi wi done yuh out yah. Whole a onion vegetable dem woulda splash out inna yuh face, gyal. Yuh bright and out order. A talk yuh a talk. Eh? Yuh bright to come kiss and salute mi drawers, a who yuh? Yuh know what? Like mi, O'Neil, mi didn't even want this yah. Di gyal nuh have no money. Go weh, Pepto Bismol, go weh. She nah inna di garden. Mi coulda pay for fi yuh, yuh know. Dirty girl, mi coulda pay for fi yuh. Hello? Hi. Wah happen? Yeah, mi see yuh text. But wah yuh did a seh? Ruben, yeah, mi hear bout it. Mi hear seh him get stab. Him tell yuh who do it? Yuh know what? Well, dat a nuh my business, though. Okay. No, mi nuh see him from him get stab. So him talk to yuh? Oh. Oh, yuh a call him and yuh nah get him. Mi understand. Probably him nuh inna one good mood fi talk to nobody. Ah, yeah. Mi good differently. Mi siddung outside a look out. No, mi nuh cook it. Yuh a send mi something tomorrow? Alright then. Yeah, be safe. Later. Have a wonderful day. Huh. Yeah. Marika. A tired yuh see di sun hotty, hotty, hot so till. Wah gwaan? Mi think yuh nearly did a come back a mi yard. How yuh reach yah? Girl, girl, nuh seh dat, nuh seh dat. Mi go forever come a yuh yard, mi and friend. Weh yuh want? Anyway, all yuh see mi, mi nuh inna one good mood. Wah do yuh? Mi come fi warn yuh bout dutty batterfoot Pinky. Yuh nuh know seh mi go down a Sav. Inna di market mi deh, so mi a walk round and buy likkle sitten, yuh know, cause mi want some veg fi go cook. Pinky dat mi see. She just appear up like one ghost. So when mi see her, mi act like mi nuh acknowledge seh mi see her stand up over deh so, yuh know, cause from mi see her face, mi see seh di expression pon her face show mi seh mi nuh fi call to her. So mi nuh siddung, cause mi know she nuh like mi from morning fi some reason weh mi nuh know of. Dat a fi her business, I don't care. Yuh nuh know seh di girl see mi. And mi go walk and go over deh, even though mi mind tell mi seh mi need fi call to her. Mi go over deh and seh to her seh, "Wah gwaan, Pinky, yuh alright?" "Don't call mi name! Nuh call mi name! Mi a nuh friend! Because yuh waan stop mi food and one dip a sitten." Mi a seh, di way how mi shock, mi astonish. Mi nuh have no clue a weh she a talk bout. So why she woulda seh dat? Yuh do her something? Mi nuh do her nothing, I swear to God. Mi just stand up. When she a talk, if yuh ever see vendor dem, how dem a look pon her. Yeah. Di girl deh exaggerate herself. She just a exalt so. And a so she a gwaan like a seh she a some bull duppy conqueror. Look here. Let mi tell yuh something. Marika, mi a yuh friend. Yuh know Pinky as fi yuh type a friend, but she is not my friend, but mi is not her enemy. A she want mi fi be fi her enemy, fi mi nuh know, as mi tell yuh before. Let mi tell yuh something, warn her. Because she don't even know a who she a play wid. She nuh know a who she a play wid. Tell her seh, tell her seh, Candy a nuh one nice somebody fi she Pinky come play wid, cause mi head nuh good. Mi head sick. So yuh see, di last time mi go overseas, mi did already tell yuh seh mi lef mi medication pon di plane. And mi never bring dem fi tek dem, so mi nuh want she trouble mi if mi nuh trouble her. So how somebody fi just see yuh and call to yuh? All when mi mind tell mi fi nuh call to her, mi call to her. And yuh go turn round and come cuss mi like a seh mi inna argument from long time. Yuh have mi up fi something. She explain weh yuh do? Explain what? Di girl have mi up fi something weh mi nuh know bout. She nah tell mi. Mi nuh know what. Alright, mi go find out. Mi a get down to di bottom of di situation and find out. Marika, mi deh tell yuh, God know mi a tell yuh, mi a beg yuh, do in di name of Jesus, warn Pinky. Warn her because mi nuh want mi and her have nothing. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah. Mi nuh want come trouble people, yuh know, yuh know already, yuh know. Mi know. But mi a yuh friend and mi deh tell yuh, although yuh and Pinky a friend, anyhow Pinky mess wid yuh, yuh nah go like weh mi go do Pinky, yuh know. So tell her fi leave mi alone. Social distance between mi and Pinky right now. Mi not even a call back to her again. She come like mi likkle dog round a back weh name Rex. All when yuh nah gi her, all when yuh nah gi Rex no bone, and him see yuh, then a mi him want. Ever deh eggs up. All when yuh nah seh, that is Pinky. Tell Pinky seh fi leave mi alone. And mi never know seh a so she disgraceful and stay. Di girl just a loud out her mouth and a create excitement and a draw down crowd. Everybody see mi and dem seh, "Candy, a weh yuh and her a," cause guess what? Mi nah answer, she want turn up and a cuss. Di excitement di girl deh pon down deh. But she never tell mi seh yuh nah go tell yuh. Him nah go tell yuh dat fi show seh yuh and her nuh no friend. It's like how mi and yuh wi siddung and discuss certain things, and yuh explain tell mi certain things, and mi wi tell yuh if yuh right or yuh wrong. She nah go do dat. Cause she's a hypocrite. Pinky a back and belly rat. Pinky is a two mouth. Pinky try twist up, twist up round her belly to her ears. Mi cyaan stand di gyal. Mi never know seh a so she stay. A wah mi do she so? Wah mi coulda ever do her so mek she hate mi like dat? I don't do this girl nothing. Mi only know her and see yuh and her as friend. And that's why mi a tell yuh seh, yuh know, mi a yuh friend, yuh know. And mi nuh like heap a friend friend dem weh yuh a keep, yuh know, Marika. Because yuh see dem friend deh, dem go mek mi and yuh have sitten too, yuh know. And yuh and Pinky alone mi have as friend. Weh yuh other friend deh? Mi a wonder if a hungry Pinky did hungry. Because mi just pass and seh, "Yuh alright?" And so di girl nearly swallow mi like a how di whale swallow Jonah. Mi nuh think Pinky did hungry. Probably she have up yuh fi something. Yuh probably a do something and yuh nuh know. How mi fi do something and mi don't know? Even di likkle pickney dem nowadays weh born and dem grow up so fast know weh dem do wrong from right. And mi big old great one woman do something wrong and mi don't know? I don't know. Well, tell her seh fi come confront mi and explain herself. And mek mi understand a wah a go down. Because if mi do her something wrong and mi know seh mi wrong, mi can tell her sorry. Mi nuh too big or too old or too young fi seh I am sorry. Mi can apologize to her whether she waan accept it or not. She cyaan deh come have mi up fi something weh mi nuh know bout and mi just call to her and she waan jump down mi throat. She a wah? Bulldog and duppy. A dat mi see, but tell her seh a di wrong tree dis she a try fi climb up on, cause di limb dem wi broke off wid her. Mi nuh inna no joking. And mi serious, yuh know. Right now mi did out beg yuh some water and di way mi grieve. Mi nuh bother want yuh water. A lie, water gone a fi yuh yard too? No water gone, girl. If yuh know how long wi a call water commission fi come connect back di pipe and nobody inna di community nuh owe no bill. Dem nah come, dem go a seh something wrong wid di something. Di pipe. Weh dem call di hydrant or whatever sitten, it mussi buss or sitten and dem fi go do whatever, di water down di road deh waste while wi up yah so want likkle water and cyaan get it. Girl, di whole a mi clothes dem dirty. Di whole a mi clothes dem. Yuh nuh live near river? Yuh yard deh near river, yuh know. Rain nuh fall from how much month now, di river dry. All di river run dry. Di whole a mi clothes dem dirty. Every clothes, di drawers dem dirty, brassiere dirty, mi pants, mi tights, mi dress, everybody dirty. So we wear yuh clothes? No, a nuh mine dem here. How far? A di girl next door mi borrow dem from. Jesus Christ, come go yuh yard. Nuh tell nobody, yuh know seh yuh did deh too far from mi, and mi did waan come down here fi come borrow one suit a clothes from. No, a yuh a tell people 'cause yuh mouth loud, it come like a big truck dem weh ever pass down Spurgeon Hill. Yes, mi, a tunnel. But guess what, yuh know seh mi don't care, big truck it is tunnel. But guess what, yuh a mi friend, and if yuh were in deh close, mi woulda borrow yuh clothes. But yuh see, through yuh live way down yah so, down a can't fit yuh. Yuh bottom too big. No, nuh seh dat. Nuh seh so, man. Guess what? Mi a go mek a run now. Anyway, when last yuh hear bout, wah him name again? Mi did tell yuh seh. Yuh love chat people too much. Come go yuh yard. A Reuben him name? A di Reuben? From di last time mi did see him and him did have sitten over him hand, mi a wonder if him hand better or come go home and tek care a sitten. Mi nuh know, mi nuh see Reuben. Reuben look big and nasty now. A Reuben not even a tek care a him hand. When mi see it, and him a come tell mi bout Doctor Jessie or a nurse, whatever. And it look like a seh him waan clean. Reuben big and nasty. Reuben need fi tek care a him hand 'cause him have money. A wah him a do wid see? Now mi know seh a true, Reuben love by front. Reuben love too much gyal and it look like him spend half it. Mi nah seh him nuh have no money 'cause mi know seh a did money bwoy. But it look like a seh Reuben done half di whole a him money up pon di beach road. Why yuh come a talk bout Reuben now? Mi nuh waan talk bout Reuben. I don't waan talk bout Reuben. No man, sitten wrong, man. Sitten wrong. Yuh know seh when mi deh inna di market, mi hear somebody bawl out and dem seh, "How a Pinky friend stab Reuben?" Mi go go, yuh know, but mi nah bother. Because mi just a memba some things inna mi brain. Eh? A nuh mi a only friend Pinky have, so wah, yuh feel seh a mi? A nuh mi, mi nuh do nothing. Mi nuh know if a yuh, mi nah feel seh a yuh. Suppose a yuh do it, wah dat a go do to mi? A nuh mi yuh stab. Yuh think yuh can ramp wid mi? Yuh mussi bright. Di green tights woulda turn red or blue. Yuh mussi mad. Then, let mi ask yuh something, Marika. Marika, yuh nuh hear bout it yet? Mi nuh hear, mi nuh hear. And yuh nuh go look if yuh see Reuben? Yuh a wicked gyal, yuh seh a did yuh man. Yuh bun a man weh yuh a keep. Reuben a never mi man. But yuh did deh wid him. Yuh too wicked and out order. We never deh, we just did a. So yuh man weh yuh seh a carpenter weh deh a foreign and have visa, him nuh used to send money come gi yuh? And yuh deh deh wid Reuben same way. Him still a send money come gi mi. And yuh did deh deh wid Reuben. Yuh is a dirty gyal. Yuh see wah mi a tell yuh? That's why yuh and Pinky match. When yuh come a mi yard, when yuh come a mi yard, yuh and Pinky match. I wonder if a yuh set up Pinky fi come cuss mi. Candy, a weh yuh lef? No, sir. Since lately, every minute yuh a come, come, come a mi yard. Mi nuh like yuh style. No. Come here, man. I just, mi nah go harm yuh, man. Just come in, man. Yuh sure? I mean seh mi sure. Mi waan harm yuh long time. I don't know where yuh live. Mi waan talk to yuh. Stop mi, son. Yuh know wah yuh do was wrong, nuh true? Because guess wah now? I never seh a force mi force yuh, yuh know. A pay mi pay yuh fi yuh services. Yuh understand mi a seh? And mi just get overwhelmed and caught up inna di whole situation. Mi tell yuh dis. Mi understand seh a something wrong mi a do, and a good ting seh yuh nuh know fi stab. Cause di whole a mi car seat stab up. A just one stab ketch mi, and it just cut one ting yah so weh mek mi hand cyaan really use properly right now. Yuh haffi go heal up. Yuh haffi know wah yuh a do, yuh know. What kinda thought dis? Yuh a get pay fi yuh services. And yuh really come do mi dat. How yuh fi do mi dat? Eh? Because every time mi tell yuh seh no, yuh still a come back. Den no, so wah yuh a come for den? Yuh seh no and yuh a come wid mi. Every time. A mi grab yuh and pull yuh inna di car? Eh? No. A mi grab yuh hand and put di money, and put di money inna yuh hand? Eh? How it go down? Who feel wah? See mi a now, right now, mi fi call police pon yuh, but mi nuh bother do it because yuh know what? Mi know seh if my bredrin go hear certain things, him woulda shame a mi more than how him a shame a yuh. Yuh feel so? What yuh mean? Mi and him a come from far. Mi seh mi, hey, I remember seh when him meet yuh, mi and him a friend long time, yuh know. So yuh fresh to dis team yah. Yuh understand mi a seh? Mi never. Far mi and Barry a come from. So mi nuh want yuh come gwaan like seh a nuh favoritism, a nuh nothing at all. Mi. What if mi tell him dis and now and seh stab mi? Plus yuh, not even want seh dat. Plus mi what? Yuh a gi weh things. Yuh a gi weh things. So if one next man come, so yuh a one dirty man. Mi a dirty man how? Yeah, yuh a one dirty man because a yuh best friend and a just now nuh friend. And yuh come up here and bribe him woman with money. So him woman a head. Yuh a chicken head? Eh? Yuh a chicken? Oh, so dis yah, dis mi nah diss yuh, but mi collect yuh money. Oh, no, mi nuh business bout dat. Yuh collect it. Mi get weh mi fi get, but di last time mi nuh get weh mi fi get, yuh know. So mi need fi get back dat money deh. Cause mi gi yuh di money and mi nah give yuh no money. Listen to mi, just what? Alright, yuh nuh want no problem wid mi. Gi mi back mi money. Or else what? Yuh really want know or else what? Or else what? Mi nah gi back no money. Mi head a cratch mi. Yuh feel like yuh can use people gyal pickney. Somebody a chat mi. Alright. No, every time, so, listen, no, listen to mi. Yuh feel like yuh can do weh yuh want do wid people gyal pickney and get away wid it scotch free? Hmm? When yuh go inna Mr. Chin shop, a weh yuh do? Yuh go in and tek out stuff and come out? Or yuh go in and gi mi money and come out? Mi haffi pay. So hold on. So if Mr. Chin vex seh yuh come in wid di things, so Mr. Chin ever vex? I can't even talk it proper. When yuh gi Mr. Chin him money, him vex yuh gi mi money? No. Yuh can come out wid him things without gi mi money? No. And if yuh gi mi So what yuh a try fi seh? What are you trying to say? Gi mi back mi money. No, yuh nah get back yuh money because mi always at yuh service. Yuh never. But mi never at yuh service dis time. Alright, it's good. Yeah. And but di money is mine. Mi a go tell Barry. Mi a go tell yuh, yuh too purpose. Yuh wrong and strong. I go tell Barry. If I don't tell, it's when Barry, it's Yuh see when mi did stab yuh, mi wish mi did analyze. Mi know, mi know. And right now, yuh a talk dis, mi feel like fi do yuh things, but yuh know weh mi nah do? Mi nah go do dat to mi bredrin girl. Mi done do a lot a things already. Dis woulda be worse. That's why yuh shoulda just let it go, let go di money business. Gi mi mi money, but let go which money business. Yuh laughing, sweet, yuh know, Joe. Come tek it. Dat yuh really seh? Come tek it. Yes, come tek it. True, mi hand a hurt mi. Mi nah come tek it fi true. Tek wah? No worry yuhself. Wah yuh did a come tek? Mi nah come tek it. Alright. Yuh a likkle pervert. How mi fi be pervert and mi pay fi mi goods? Go to di dictionary. Mi nah go to no, listen, listen. Yuh a dirty man. Come outta mi house. Cause mi can't believe seh yuh all did a look mi friend Candy. Everybody, yuh nuh pass nothing a road. How yuh nuh look Pinky? Must a true yuh bredda woman. Dat if yuh nuh have it inna yuh intention fi look yuh bredda woman. Let mi tell yuh dis, don't judge mi. Mi fi nuh judge yuh? When yuh don't know mi and Candy situation, yuh don't understand mi and Candy situation. Sometimes people tell a story, but they don't tell the truth. The full story is the full story, which yuh don't even know dat. Dat way past fi yuh pay grade. So listen, mi a tell yuh dis. Mi a gi yuh, and maybe yuh use some a yuh money already. Mi use all a money. All a di money done. Mi nuh have no money, so mi nuh know how yuh go get it back. Yuh know mi a get it back? No. Yuh know mi? Yuh know Ruben? Mi nuh need fi know yuh. Yuh want know Ruben? I don't want to know Ruben. Yuh don't want to know Ruben? No. Okay, watch wah a go on then. Have a wonderful evening. Same to you. You get me? And I hope you walk off my stage and drop down. Yeah, man. Waka, back to you. Wow. Hurry up and gwaan. Drop off our stairs. Process. dem nuh deh yah. A lie. A why, money yuh come fah? No, sir. A nuh money mi come bout. True him get stab, mi a come check pon him. Oh, so yuh hear seh him get stab? Yeah, that's why mi deh here, 'cause him get some stab. Bwoy, Ruben nuh have no time fi mi from when, as him come, him gone, him just, him come, him eat, him gone, him dash down all di clothes dem inna di house, and mi haffi deh walk behind him like him a likkle pickney. Ruben, Ruben. So, yuh know who stab him? No, Marika stab him. Huh? Yuh nuh hear mi seh a Marika stab him inna him right head? Yuh nuh hear mi? Oh, so a Marika stab him? Yes, a Marika stab him. Oh. Oh, so him good though? Him good, man. Him alright and everything? Yeah, man, mi just tell him seh yuh stop. Him alright? Oh no, oh no. Oh no, chinny minny. Oh, chinny minny. Come like yuh nuh hear seh Ruben nah, Ruben inna, Ruben out. Ruben hardly deh here. And mi and di chinny minny. Alright, just go and take care of your baby, hear? Alright. So we link. Alright. Alright. Marika. Oi. Wah gwaan? Yeah. Good. Yeah, which breeze blow yuh up yah so inna dem time a night, yeah? I just deh, mi deh, yuh know. Gwaan easy. Cha, gwaan. Mi deh. Come, come fi mi a reason. Alright then, come. Wah yuh seh a gwaan now? Alright. Mi a yuh friend though. Mi a been through things. Mi share my problem with yuh, yuh share your problem with mi. Mi know your struggle, yuh know my struggle. Right? Yeah. So, how yuh woulda feel if somebody a try fi stop yuh food, yuh money flow? Mi woulda feel a way if somebody a try fi stop dat. A wah yuh problem? Yuh woulda feel a way though. Yeah. When last yuh hear from Ruben? Why yuh nuh ask mi bout mi man weh deh a foreign? Why yuh always a ask mi bout Ruben? No, a nuh nothing, yuh know. Mi just a ask yuh when last yuh hear from him or see him. Alright then. One a di worst thing a fi when somebody a try very hard fi stop mi food. Pinky, yuh come over here and yuh a talk inna parables. Mi nuh understand yuh. Go straight to di point. Why yuh a go round di bush? Wah happen? Alright. When di day when yuh tell mi seh Ruben get stab, right? How long yuh know bout dis? Mi know bout it same day when everybody know bout it. Alright. Yuh see mi now, mi is a straightforward person. No, yuh know dat Pinky, Pinky, from a long time. No, listen, yuh a confuse mi right now. Mi nuh understand wah a gwaan. Oh, mi a confuse yuh? Well, yuh a confuse mi. Mi a get to it. Alright, get to di point. I am getting to it. Get to di point. I am saying that from a longer time deh, mi a one outspoken person. A yuh stab Ruben? No. Why would I do dat? Mi nuh have no reason fi stab him. Wanna use the Ruben. Marika, why yuh a look inna mi eye and a tell mi lie? Seh yuh nuh stab Ruben. Why yuh, alright, Pinky. Yuh see time? Girl. No, yuh see time a night, yuh come a mi yard and a come accuse mi bout mi stab people. Girl. Mi nuh understand. Yuh stab Ruben. No. No, who tell yuh seh mi stab Ruben? Hold on deh. Mi and yuh go through so much. And yuh really a look pon mi and tell mi seh yuh nuh stab Ruben. Mi nuh stab him. Wah yuh problem? Why yuh a do mi dis, girl? Wah yuh mean? Why yuh a do mi dis? Why yuh a stop mi food? Why people like a unu stay so inna life, girl? Oh, so why yuh so selfish? Oh, so a food yuh come over yah so fi defend? Why yuh a stop mi money, girl? A wah yuh want mi fi do, suffer? Girl, come. A wah yuh want mi fi do, suffer? Come gwaan home, because mi nuh understand wah yuh deh pon tonight. Oh. So yuh nuh care bout my feelings? Why yuh a seh dat? Idiot. A wah dat, Pinky? Yuh nuh care bout my feelings. Yuh really come over yah so? Oh, yuh full a chat so a while ago. Eh? Pinky, Pinky, mi and yuh a friend, girl. Mi seh how yuh full a chat so a while ago. Girl, mi and yuh a friend. Yuh really come over yah so fi kill mi? Friend, this is what friends for. To subscribe is free. Alright then, thank you, you've made it to the end. Alright then, thank you for the time that you spent. Hey, and mi seh, alright then, thank you, you've made it to the end. Yeah, and mi seh, alright then, thank you for the time that you spent. Yeah, man. Unu mek it to the end, thank unu again. Yuh know what I mean? And if unu watch it, unu like it, do the right thing. Share it. Yuh know what I mean? Spread it out. Comment. Mek mi know wah a gwaan. 'Cause as dem see up a top, yuh subscribe yet? And to subscribe is free. Yuh know what I mean? So big up yuhself and see you on the next project. Yuh subscribe yet? Which one deh? Oh, di one deh pon yuh. Oh, di one deh pon mi. So yuh go start here now? Yuh nah go feel nervous on mi. Yeah. Ready? Pinky, yuh nuh laugh, she a laugh. Like yuh a laugh. No, reason why mi laugh is when she seh, "Money yuh come bout," so mi seh, laugh again. Oh, laugh. Yeah, yeah, like that. Money yuh come bout, man. Aye. So yuh start, right? And action. A nuh money mi come bout, man. True him get stab, mi a come check pon him. Oh, so yuh hear seh him get stab? Yeah, that's why mi deh here, 'cause him get some stab. Bwoy, Ruben nuh have no time fi mi from when, as him come, him gone, him just, him come, him eat, him gone, him dash down all di clothes dem inna di house, and mi haffi deh walk behind him like him a likkle pickney. Ruben, Ruben. So, yuh know who stab him? No, Marika stab him. Huh? Yuh nuh hear good. Di girl name Marika, she stab him inna him rass. But yuh nah go dead. Yuh will live. Is that record, right? And action! O'Neil! O'Neil, oi! Mi too Irish deh. Too Irish? Mind tell mi fi nuh call to a girl yah, yuh know. God know mi mind tell mi fi nuh call to da girl yah. Yuh know mi nah play no enemy wid nobody. Nah play no enemy. Hi. Hi, Pinky. Dirty woman, don't call to me. Pause. Love it. can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. You are who you are, appreciate it. Don't be ungrateful trying to be somebody else. Don't forget your powers from deep within. The source is from your heart, that's where it all began. 'Cause in this time, in this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. Don't you stress it, 'cause yuh know seh Jah Jah a cover you. Just strive for the best, 'cause Jah Jah a guide you. Jah will never leave you by the roadside. It's up to you. We're stepping on this battlefield life has brought along, yeah. It nuh pretty, no, it nuh pretty. Just keep fighting on, yeah. Jah alone is strength. Mi nah worry, 'cause mi can pray. We face haters every day, but I don't care what they say, what they say. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. Don't you doubt yourself. Just believe and you'll achieve. Don't you doubt yourself. Just believe and you'll excel. From your heart. Yeah. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can cover you. In this time, only Jah can guide you. In this time, only Jah can cover you.